Fáilte go Páirc an Mháimín anseo i Leitir Móir i gConamara do Chomórtas Peile na Gaeltachta agus lá breá álainn anseo agus an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus cluiche iontach peile a bhfuil muid ag súil leis an dara cluiche dar ndóigh an chéad cluiche sóisir a bhí ar an bpáirc seo idir na comharsana Naomh Anna Leitir Móir agus an Cheathrú Rua aréir. Bhuel tá comharsan de chineál eile ag imirt an tráthnóna seo agus Gaeil Chonamara tagtha anall thar toinn as Boston agus iadsan ag fáil faoi réir amuigh ar an bpáirc agus neart de na himreoirí dar ndóigh a bheadh bainteach leis an taobh seo tíre agus sin an nasc atá ann nuair a bunaíodh an club sin i mBoston na blianta siar. Beidh siad ag tabhairt aghaidh ar Chlann na nGael as Contae na Mí anseo agus Clann na nGael in aghaidh Gaeil Chonamara as Boston agus muid ag súil go mór leis an gcluiche seo agus mar a fheiceann sibh, an ghaoth ag séideadh go láidir anseo ar dtús ar Pháirc an Mháimín ach an pháirc ina ndea-chaoi ar fad agus ag breathnú go hálainn ar fad agus muid ag súil le sárchluiche idir an dá fhoireann seo. Neart taithí ag an dá fhoireann agus roinnt acu idirchontae agus dar ndóigh roinnt de leaids Gaeil Chonamara chomh maith a bheith ag imirt i ngrád sinsir i mBoston chomh maith agus bhfuil cuid acu tagtha anall i rith na seachtaine, cuid acu tagtha anall tráthnóna Déardaoin ach an-sásta a bheith anseo. Clann na nGael, iadsan tagtha anuas as Contae na Mí agus roinnt imreoirí idirchontae acu siúd chomh maith. Mar a bheadh tú ag súil leis, roinnt de na himreoirí nach bhfuil ar fáil ag an dá fhoireann ach an dá fhoireann seo thar a bheith láidir. Agus b'fhéidir go dtosóidh muid leis na foirne agus ceapaim go dtosóidh muid le Gaeil Chonamara ar dtús. Dar ndóigh, na geansachaí bán agus glas atá ar Gaeil Chonamara Boston agus neart de na himreoirí seo bheadh siad, is dóigh go mbeadh ceangal acu le anseo, roinnt roinnt acu a chaith geansaí Naomh Anna Leitir Móir. Tosóidh muid i gcúl, Eoin Ó Conaola as Leitir Mealláin, as Cumann Naomh Anna Leitir Móir anseo. Seo fear a chaith geansaí na Gaillimhe i ngrád na sinsear agus taithí iontach ag Eoin ó chuaigh sé sall go Boston agus ag imirt le Gaeil Chonamara. Ansin sa líne lánchúil ansin tá fear eile as Leitir Móir, Mícheál Ó Cadhain, Séamus Ó Flatharta agus Ciarán Ó Cillín, an bheirt acu sin as Carna Caiseal agus sin an líne lán lánchúil ansin do Chonamara. Ansin tá Damien Ó Dubhlann as Ciarraí agus Pat Mac Nioclais Maigh Eo, Colm Holland as Tír Eoghain mar sin líne leathchúil ní as Conamara ansin ach iad ag imirt leis na Gaels thall ansin i mBoston. Jack Ó Céide as Bearna, an taobh eile de Chonamara agus taithí aige féin i ngeansaí na Gaillimhe agus Michael Kerr, fear as Boston é sin atá i lár na páirce. Colmán Ó Ciaráin as Carna, fear a chaith geansaí faoi aois le Gaillimh agus ansin fear atá ag beirt ag imirt ag 13 agus 15, fear atá cleachtadh mhaith aige ar an bpáirc sin, sin é Tommy Sally Mac Donncha, seana-mheas, d'imir seisean le geansaí Naomh Anna Leitir Móir agus Seáinín Beag Ó Conaola, fear atá théis go leor peile a imirt thall i mBoston agus ceann de na himreoirí is fearr atá sa gcraobh shinsir thall ansin i mBoston as Ros Muc, Na Piarsaigh, Seáinín fillte abhaile, is minic leis a d'imir sé cluichí ar an bpáirc anseo ar an Máimín. Mar sin, sin iad Gaeil Chonamara agus meascán deas idir leaids as Conamara agus cúpla duine as Boston chomh maith le Dylan Murtagh, uimhir 12 as Boston chomh maith. Clann na nGael mar sin agus iadsan tagtha anuas agus cleachtadh acu sin ar chomórtas peile na Gaeltachta dar ndóigh, iadsan sa geansachaí glas agus buí agus rinne siad garda onóra go leaids Gaeil Chonamara roimh theacht amach ar an bpáirc agus ba dheas é sin agus lucht áitiúil anseo a d'imir leis na Gaeil, sin Gaeil Chonamara iadsan. ag 'spáint ómós go na leaids atá tagtha anall thar toinn. Clann na nGael mar sin agus i gcúl, sin é Eoin Ó Gríofa, fear a chaith geansaí mionúr agus faoi 20 na Mí agus muid ag súil le an fear seo a fheiceáil mar tá tá is dóigh go raibh go leor cainte ar chúrsaí peile agus cúl báirí i gContae na Mí ach tá sé ráite liom go bhfuil sé thar a bheith go maith. Pádraig Ó Tiarnáin agus Darren Ó Ceallaigh ansin, líne lánchúil agus Mícheál Ó Cofaigh. Ansin ag uimhir a sé tá Cillian Ó Súin, iománaí na Mí, fear atá ag phainéal iomána na Mí Dar ndóigh, Clann na nGael an-láidir sa dá chraobh agus Pól de Swete ag uimhir a 7. Ag uimhir a 8 ansin, Dara Ó Gríofa, bhí mé ag caint air go raibh leaids Bhoston théis tíocht ar an eitleán ó Boston. Bhuel, Dara Ó Gríofa, tháinig seisean, tháinig seisean ón Iodáil le bheith anseo tráthnóna agus don deireadh seachtaine agus tá seisean théis geansaí na Mí a chaitheamh ag mionúr is faoi 20 chomh maith agus Diarmuid Ó Donnchú i lár na páirce leis. Tomás Ó Háinle agus ansin iománaí na Mí, Éamonn Ó Donnchú, ceann de na hiománaí is fearr atá i ngrád Seosamh Mhic Dhonncha Cé nach éirigh le Contae na Mí i mbliana tá seisean ar an 40 slat agus bhí sé thar a bheith lárnach sa bhfeachtas a bhí acu i gcraobh na Mí na bliana seo caite. Agus ansin an líne lánthosach, Tomás Ó Dúill, Gearóid Ó Súilleabháin agus Josh McCrabb, beidh siad ag súil leis an t-aicsean a bheith acu istigh ansin ar an líne lántosach. Mar sin, muid fáil faoi réir, sin na foirne agus mar a bheifeá ag súil leis, ionadaí iad féin tagtha réidh le theacht isteach ar an bpáirc ach tá an ghrian tagtha amach agus muid ag súil go mór le cluiche maith peile anseo agus an pháirc i ndea-chaoi agus daoine bailithe isteach dar ndóigh, bailithe isteach ag iarraidh cinnte an dá fhoireann seo a fheiceáil. Bheadh ceangal ag lucht na Mí anseo, Clann na nGael, le Ceantar na nOileán chomh maith. Seo Liam Ó Conaola, réiteoir na mBainne agus as an Spidéal é féin agus ceapaim gur imir Liam i gComórtas Peile na Gaeltachta Náisiúnta chomh maith i ngeansaí an Spidéil cúpla bliain ó shin agus beidh seisean i bhfeighil na feadóige. Agus, bhuel, slua breá bailithe isteach. Tá an ghaoth ag séideadh ó thaobh na láimhe deise amach amach ansin ar an scáileán agus tá an ghaoth sin láidir ach le cúnamh Dé beidh an-chluiche. Bhí cluiche maith anseo idir Naomh Anna Leitir Móir agus an Cheathrú Rua agus tá mé cinnte go bhfuil lucht leanta na Gaels agus é sé a chlog i mBoston ag breathnú isteach agus é neart go mórtasach, cuma cén toradh a bheas ann, go bhfuil Gaeil Chonamara i gComórtas Peile na Gaeltachta agus nach deas an rud é, go háirid seachas aon áit eile a bheith anseo i gConamara agus an nasc atá acu leis na háit sin. Ach beidh siad cinnte ag iarraidh go mbeidh na Gaeil b'fhéidir in ann an double a dhéanamh, Comórtas Peile na Gaeltachta a ghnóthachtáil agus b'fhéidir Craobh Shinsir Boston a ghnóthachtáil, rud nach bhfuil éasca le déanamh ná tada mar é. Agus, bhuel, bíonn lucht leanta móra ag na Gaels agus b'fhéidir go gcloisfidh sibh go minic an liúradh, an liúradh molta a bhíonns acu, UTG a bhíonns acu, Up the Gaels, agus geansachaí álainn agus comórtas iontach acu ar líne faoi láthair agus go leor daoine ag iarraidh na geansachaí speisialta sin a aimsiú. Seo Colmán Ó Maoilchiaráin as Carna, seisean caiptín Gaeil Chonamara agus muid fáil faoi réir anseo agus an réiteoir Liam Ó Conaola ag fanacht leo. Agus muid ag súil leis an gcluiche maith seo. Dhá fhoireann b'fhéidir a bheadh súil acu an chraobh seo a ghnóthachtáil ach is fada an t-achar é, is fada an t-aistear é ó maidin Dé Sathairn go tráthnóna Dé Luain. Ach muid ag súil le peil mhaith anseo agus na háiseanna atá forbartha i gCumann Peile Naomh Anna Leitir Móir le feiceáil ansin. Agus an halla mór, an áit atá an ceol agus an spraoi agus an pléaráca gan an deireadh seachtaine agus chomh maith an seastán nua a d'oscail Aire Stáit na Gaeltachta Jack Chambers tráthnóna inné agus mé cinnte, ó tá sé beagnach lán an tráthnóna seo, ar maidin seo, beidh sé lán go béal cheapfainn an tráthnóna seo. Mar sin, Liam Ó Conaola an réiteoir agus muid ag súil go mór leis seo agus Neart ceisteanna agus na foirne, go dtí beidh na foirne ceart againn agus roinnt deacrachtaí le roinnt de na huimhreacha ach muid fáil faoi réir, ócáid stairiúil anseo ar an Máimín agus an pheil caite isteach ag Liam Ó Conaola agus an pheil faighte ag Gaeil Chonamara den chéad uair. Beidh siad ag iarraidh socrú síos anseo théis an taistil ar fad atá fágtha ag Dylan Murtagh as Boston é féin. Botún déanta agus é faighte ar ais anseo ag Mícheál Ó Cadhain. Mícheál ag dul síos ar an pheil. Fear áitiúil anseo as Naomh Anna Leitir Móir, déanta go maith ag Mícheál. Déanta go deas ag Ó Cadhain. Pas deas ar fad Colm Holland as Tír Eoghain. Colm, tabhairt leis seilbh na peile suas an cliathán anseo. Páirc álainn anseo. Isteach go lár páirce Jack Ó Céide. Tá Bearna féin, a chlub áitiúil, é sin. Tá an club áitiúil ag imirt i gcraobh shinsir níos deireanaí an tráthnóna seo ach i lár na páirce faighte anseo ag Diarmuid Ó Donnchú. Agus an chéad seans anois ag Clann na nGael anois seilbh na peile a choinneáil. Déanta go deas ansin ag Tomás Ó Hainle, seans aige chun síos ar an pheil ach botún déanta den chéad agus b'fhéidir sonc sa droim ag Colm Ó Maoilchiaráin agus b'fhéidir droch feall a bhí ansin ag fear Charna Caiseal agus deis aige anseo. Seans anseo ag Clann na nGael seilbh na peile a choinneáil den chéad uair an mhaidin seo. Dara Ó Gríofa. Déanta go deas ag Dara. Brú faighte ansin aige ó Michael Mícheál Kerr. Faighte anseo ag Cillian Ó Suain. Cillian a dhul chun cinn pas láimhe deas isteach fad leis an lántosach Gearóid ach greamú maith déanta agus Gaeil Chonamara anois ar ionsaí agus Colm Ó Maoilchiaráin is breá leis bheith suí siar agus ag briseadh le luas. Seo fear atá luas ag Colm Holland. Holland a dhul chun cinn. Sonc sa droim faighte ag Liam Ó Conaola réiteoir leanacht leis. Fear an 40 slat, Bradley McEntee ceann suas san aer agus, bhuel, phreab sí agus phreab sí go héasca ansin agus leaids Clann na nGael, Josh McGrath in ann éalú amach ansin. Faighte anseo ag fear lár páirce arís, Dara Ó Gríofa, Dara mór láidir. Pas láimhe isteach fada leis an lántosach. A chuartú ar ais arís ach ní thugann sé dhó, Gearóid Ó Suain. Dhá phreab ach cheapfainn thóg sé an iomarca coiscéimeanna agus Liam Ó Conaola ag rá gur thóg agus seans Cic amach anseo agus cuimhnigh go bhfuil an ghaoth, go bhfuil Gaeil Chonamara Boston ag imirt i gcoinne na gaoithe anseo agus Clann na nGael leis an ngaoth. Jack Ó Céide anseo as Bearna, amach fada le Mícheál Ó Cadhain. Ó Cadhain, seilbh na peile faighte ag Ó Cadhain go dtí seo. Ceann isteach sa spás, tá nó 13 fear an taobh a bhíonn thall i mBoston, 15 anseo. Siod é Seáinín Ó Conaola as Ros Muc na Piarsaigh. Agus Chéad iarracht déanta ag Seáinín ach go bhfuil cic saor gnóite aige. Tá. Agus tá mise ag rá leat aon duine a tháinig as an tír seo sall go Boston, tháinig Seáinín Ó Conaola, Seáinín Beag, mar a bhí fearr aithne air ag imirt thall i mBoston. Bhí siad an-tógtha lena chuid peile. Agus ceann sin pioctha suas ag Tom Sally Mac Donncha den talamh. Ag iarraidh a dhul siar. Fear lár páirce anseo Dara Ó Gríofa arís. Amach fada leis an gcúl báire Eoin Ó Gríofa. Agus den chéad uair anois. Ag iarraidh an liathróid sin ceann isteach, preabann sí amach agus déanta go maith, sí faighte anseo ag Éamonn Ó Donnchú. Éamonn Ó Donnchú, tá luas ag an bhfear seo, Éamonn, dul taobh istigh den líne slat is 20, fós ag imeacht, Éamonn Ó Donnchú ag iarraidh casadh siar, bhfuil feall déanta, tá feall déanta ar an gceoltóir, ar an iománaí agus ar an bpeileadóir Éamonn Ó Donnchú agus beidh an chéad seans anseo ag Clann na nGael théis 3 nóiméad nó beagáinín lena cois, an chéad scór a fháil anseo agus sin an chéad uair a chonaic muid Éamonn tar le seimh na peile an An preab sin, bhuel tá, tá sé crua anseo. Tomás Ó Dúill, chéad iarracht aige, íseal, ach thar an trasnán agus an chéad scór faighte ag Clann na nGael as Contae na Mí agus iadsan imithe chun cinn den chéad uair anseo. Agus giota caite, 3 nóiméad agus 30 soicind. Cic amach anseo ag Eoin Ó Conaola. Eoin Ó Conaola as Leitir Mealláin. Fear a ghnóthaigh craobh an chontae le Leitir Móir, más buan mo chuimhne, agus a chaith geansaí na Gaillimhe. Ceapaim nuair a bhí Joe Kernan ina bhainisteoir. Eoin, amach go lár na páirce. Ag iarraidh Jack Ó Céide aimsíodh preabann sí sin agus í faighte anseo ag Éamonn Ó Donnchú. Dainséar anseo do Ghaeil Chonamara. Tá contúirt ag baint leis. Éamonn Ó Donnchú an dara cúilín a aimsiú do Chlann na nGael. An ceann sin, buaileann sé maide trasna ach preabann sí go hámharach dhó thar an trasnán. Éamonn Ó Donnchú agus Éamonn Óg ag fáil ceann deas ansin dhó féin agus an dara cúilín faighte ag Clann na nGael agus, bhuel, lorg faighte ag fear, fear an 40 slat Clann na nGael ar an dá scór ansin. Ghnóthaigh sé an chéad chic saor agus an dara ceann curtha thar an trasnán. Mar sin 0-2 gan aon scór ag leaids Boston go dtí seo agus ceann gearr tugtha agus botún eile déanta ag leaids Chlann na nGael, ag leaids Gaeil Bhostún. Agus caitheamh isteach, beidh Liam Ó Conaola an pheil seo a chaitheamh isteach ar imeall an stua anseo. Gnóthaithe go maith ansin ag Gaeil Chonamara agus é faighte ag Ciarán Ó Cillín. Ciarán faoi bhrú. Cic amach a bheas ann. I gcoinne na gaoithe seo, tá sé deacair mar tá an ghaoth sin láidir cé go bhfuil an an maidin go deas. Faighte ag Mícheál Ó Cadhain. Anois tá seans b'fhéidir chomh fada le Tom Sally Mac Donncha. Pas láimhe deas ar ais chomh fada le Mícheál Ó Cadhain. Anois tá ionsaí maith anseo isteach i lár baill Colmán Ó Ciaráin. Colmán, bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil? Níl. Imithe ar dheis agus ar fóraoil ach sin iarracht mhaith déanta ansin ag Gaeil Chonamara agus, bhuel, triúr as Conamara ag obair as lámh a chéile an t-am sin ach níor éirigh leo an chéad scór a aimsiú. Sin an chéad ionsaí agus mar deir mé tá an ghaoth seo láidir. Cúl báire Chlann na nGael. Eoin Ó Gríofa, dtiocfaidh sé fada, dtiocfaidh sé gearr, tá cóir láidir gaoithe aige. Amach le ciumhais na bróige sin, cic amach álainn ansin ó gcúl báire, bhuel, sin é an taithí idir-chontae, ceann deas agus rinne sé jab éasca ansin go Josh McGrath, seilbh na peile a fháil go Chlann na Ngael. Ceann ag iarraidh Éamonn Mac Donncha a aimsiú, Éamonn, déanta go maith ag Éamonn Ó Donnchú, casann sé go deas, brú anseo atá sé ar Pat McNeill as Maigh Eo, Éamonn, láidir. Lán le luas, tá sé éalaithe isteach, greamú álainn déanta ansin ag cosantóir Ghaeil Chonamara agus sin é Séamus Ó Flatharta, déanta go maith ag James an t-am sin ach í faighte ar ais ag Éamonn. Éamonn, gearr, preabfaidh sí, tá an cúl báire ag teacht amach, tá sin déanta go maith ag ag Eoinín Ó Conaola agus déanta go deas ag Eoinín agus, bhuel, má tá fear ar bith taobh seo tíre go bhfuil an méid cleachtaidh aige leis na leis na cúil anseo ar an Mháimín. Seisean atá ann. B'fhéidir fear eile a chaith blianta sa gcúl, tá mé cinnte go bhfuil sé féin ag breathnú ar an gcluiche seo ná Stephen Bailey atá thall i gCeanada. Colmán Mac Chiaráin ag dul chun cinn, botún déanta acu agus faighte ar ais ag Clann na nGael. Agus Clann na nGael ag tíocht go láidir anois, socraithe isteach sa gcéad chúpla nóiméad. Seo é Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa, pas láimhe cliste isteach chomh fada le Philip McCarthy, McCarthy ar ais. Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid, amach fada le Ó Gríofa. Ó Gríofa go Donnchadh Ó Gríofa thar an trasnán, tríú cúilín faighte agus triúr difriúil faighte ach í sin seolta go hálainn thar an trasnán ag Dara Ó Gríofa agus, bhuel, bhí muid ag caint air gur fhill sé ón Iodáil agus b'fhiú dhó theacht abhaile leis an gcic sin a chur thar an trasnán, scór an lae go dtí sin agus trí chúilín faighte ag Clann na nGael gan aon scór faighte ag Gaeil Chonamara as Boston. Amach go lár na páirce, briseadh gnóthaithe an t-am sin. ag Pádraig Ó Tiarnáin, Clann na nGael agus Clann na nGael ag socrú isteach go láidir anseo. Seo le Diarmuid Ó Donnchú, tabharfaidh sé féin faoi na postaí ní thabharfaidh, cic pas isteach sa spás, ceann dainséarach faighte ag Gearóid Ó Suain, bhfuil Ó Suain in ann í a choinneáil amach? Á, cosaint mhaith déanta ansin ag Mícheál Ó Cadhain agus b'fhéidir gur réir an chéad phreab uaidh ach chosain sé go maith faoi dheireadh agus cheapfainn go dtógfaidh Eoin Ó Conaola deas réidh anseo go socróidh sé síos leaids. Gaeil Chonamara Boston, cinnte bheadh néaróga agus go mbeadh siad beagáinín neirbhíseach an tráthnóna seo ar an mhaidin seo agus an taisteal ar fad. Agus fiú amháin, ní minic é ráite. Ach an time difference a bhíonns go leas, an jet lag b'fhéidir, a bhí go leas. Déanta go maith ag Colmán Ó Maoilchiaráin anseo i lár na páirce. Tá fear taobh leis sin, Micheál Kerr, ar ais chomh fada le Colmán. Colmán ag imeacht leis ar imeall stua. Colmán le ciumhais na bróige, gcasadh sí isteach ó. Tá sí sin go hálainn! Colmán Ó Maoilchiaráin as Carna Caiseal chun a chéad scór a aimsiú go Gaeil Chonamara agus a leithéid de scór agus déanta go hálainn ag captaen na foirne agus an chéad scór faighte ag na Gaeil. Beidh siad an-sásta leis sin i gcoinne na gaoithe. An chéad cheann chuaigh sé ar dheis ach threoraigh sé an ceann sin go hálainn ar fad thar an trasnán agus déanta go deas aige agus shocraigh seisean síos. Foireann Bhoston anseo, é féin agus Micheál Kerr as Boston ag obair as lámh a chéile agus, bhuel, mar a rá, Colmán Ó Maoilchiaráin, fear eile a bhí cleachtadh mhaith aige, tá mé cinnte is minic gur imir sé i gcoinne Naomh Anna Leitir Móir anseo ar Pháirc an Mháimín agus é ag caitheamh geansaí Charna Caiseal. Agus cúl báire anois, Clann na nGael, Eoin Ó Gríofa an ceann seo a thógáil. Fós ann agus Seanán Ó hOscaide ag cur as go imreoir amháin as Clann na nGael anseo. Uimhir 7, cheapfainn. Uimhir 7 théis an pháirc seo a fhágáil agus 23 atá tagtha isteach go Chlann na nGael. Agus déanann muid seic go díreach cé uimhir 23. Ach ionadaí tagtha isteach, Seanán Ó hOscaide ag cur as go fear Chlann na nGael. Dul chun cinn, deacrachtaí acu é sin a aimsiú. Agus cic saor anseo, tá cic saor. Cic saor atá ann agus Liam Ó Conaola ag bronnadh an chic saor sin ar Chlann na nGael. Agus seans eile anseo ag Clann na nGael, an bhearna sin go 3 chúilín agus is é Conchúr Ó Fiontáin atá tagtha isteach anseo go Clann na nGael. Conchúr Ó Fiontáin ag caitheamh geansaí uimhir a 23 go Chlann na nGael. Seanán Ó hOscaide ag cur as go Pól de Tvuít. Ach siod an imirt agus Tomás Ó Dúill le cúilín agus é sin seolta thar an trasnán, ceathrú cúilín faighte agus scór deas faighte ansin ag Tomás Ó Dúill, fuair sé an chéad scór. Agus an ceathrú scór faighte aige. Agus muid beagáinín thar 10 nóiméad isteach sa gcluiche seo. Cic amach. Anois ag Eoinín Ó Conaola. Amach go lár na páirce sin. Cic amach iontach i gcoinne na gaoithe. Amach go lár na páirce. Greamú álainn sin ag Jack Ó Céide as Bearna i lár páirce. Bhuel, sin an fáth go raibh sé timpeall ar phainéal na Gaillimhe na bliana seo caite. Jack agus as Bearna. Tá mé cinnte gur chaith sé, b'fhéidir gur fhan sé, níor chuir mé ceist air roimh an chluiche ar fhan sé sa mbaile i mBearna agus mé cinnte go mbeidh sé ag coinneáil súil ar a chumann féin, Bearna sa gcraobh shinsir. Jack ceart go leor théis an cluiche, an liathróid sin a ghnóthachtáil san aer. Faighte ag Mícheál Ó Cadhain. Cadhain ag imirt go maith go dtí seo sa gcluiche seo. Amach fada le Damien Ó Dubhshláine as Ciarraí. Colmán Ó Ciaráin ag an ceann sin a aimsiú ach í ciceáilte amach an t-am sin ag Diarmuid Ó Donnchadha. Gorman tugtha chun sciobthaí. Ó Cadhain. Déanta go deas ag Ó Cadhain. Faoi bhrú an t-am sin ag Philip McCarthy. Faighte ar ais aige. Coinneoidh siad na peile anseo. Colmán déanta go maith. Anois tá sí faighte ag Ciarán Ó Cillín. Ciarán agus spás amach roimhe. Tugann sé an liathróid chomh fada le Bradley Mac an tSionnaigh fear Thír Eoghain. Ciúin go dtí seo fear an 40 slat. Déanta go maith ag Bradley. I gcoinne na gaoithe sin. Faighte ag Ciarán Ó Cillín. Ceann dainséarach isteach ag iarraidh an lántosaí faighte ansin. Bhfuil seans ag teacht? Preabann sí amach as lámha cheapfainn go Seáinín Ó Conaola a bhí an t-am sin ann agus bhuel b'fhéidir go bhfuil leathsheans ansin ag Gaeil Chonamara faighte ag Éamonn Ó Donnchú. Tá fillte siar anois agus roinnt de na himreoirí Gaeil Bhoston ag rá leo dhul siar mar bhí spás damanta oscailte roimh an líne lántosach. Ach cic saor atá anseo agus Conchúr Ó Fiontáin tagtha isteach ag uimhir a 23. Modh díreach anseo ag Clann na nGael. Ceann dainséarach lena lámh, cuireann sé sin déanta ag lántosach go deas. Faighte anois ag Tomás Ó Dúill. Faighte ag Gearóid Ó Súin. Ó Súin, an in ann pas láimhe a chur leis leis? Níl agus greamú maith deir an réiteoir agus lean an imirt agus cheapfainn gur stop leaids Clann na nGael ach cheap mise gur greamú maith a bhí ann le bheith féaráilte agus anois tá seans ag Gaeil Chonamara dhul ar an bhfrithionsaí. Siod é fear lár páirce, fear mór láidir, Jack Ó Céide. Jack. Trasna anseo chomh fada lena leathbhádóir, Micheál Kerr. Fear as Bearna is fear as Boston. Ag imirt i lár páirce. Ó Céide, isteach sa spás. Sin ceann álainn. Fada Dylan Murtagh. Casann Dylan go deas. Anois tá spás taobh istigh. Siod é Colm Holland. Colm Holland anseo in ann éalú. Greamú láidir buailte ar Holland sin. Faoi bhrú. Caithfidh sé casadh siar. Siar chomh fada le Jack Ó Céide. Jack Ó Céide. Ó, dainséar ansin. Bhfuil sé in ann agus ní raibh sé in ann an pheil sin a fháil. Ach bhí dainséar ansin ach cosaint mhaith déanta ansin ag Dara Ó Gríofa go Chlann na nGael. Agus anois tá seans ag Clann na nGael dhul ar an bhfrithionsaí. Spás anseo oscailte. Ceann suas san aer ag Éamonn. Tá siad ag iarraidh Éamonn Ó Donnchú a aimsiú an t-am ar fad. Liathróid dorn leis an liathróid ansin ag Pat Mac Niocláis as Maigh Eo agus ar ais anois agus na Gaeil faighte anseo ag an lántosach. Seo Mark McKenzie. Mark, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú do Ghaeil Chonamara Boston? Tá sé in ann! Fear Fear Manach, an dara scór faighte aige agus, bhuel, cruinneas ag leaids Boston go dtí seo agus é déanta go deas ag Mark McKenzie. As Fear Manach agus é déanta go hálainn aige, scór deas agus tá mise ag rá leat go bhfuil leaids Boston sásta leis go dtí seo, 0-4 le 0-2. Clann na nGael ag iarraidh an modh díreach úsáid le cóir láidir gaoithe. Conor ag obair go dtí seo. Eoin Ó Gríofa, ceann gearr. Sin ceann álainn isteach fada le Cillian Ó Suibhne, an tiománaí. Isteach fada leis an t-ionadaí, Conor Ó Fiontáin. Ó Fiontáin, ach é sin léite go maith ag cosantóirí Bhoston agus sin é Ciarán Ó Cillín. Faighte anseo ag James Ó Flatharta. James treabhadh leis chun cinn. Na Gaeil ag socrú síos anseo. Preabann sé, ó ní hin an solo is fearr a chonaic muid riamh ar Pháirc an Mháimín ach an t-ádh le Tommy Sally. Tom Sally á choinneáil sin. Sally tagtha amach, déanta go deas. Sin liathróid álainn ag Tom Sally. Isteach fada le Seáinín Beag Ó Conaola. Ó Conaola. Casfaidh sé siar. Cúpla cosantóir taobh leis. Gaoine sé tabhairt faoi. Tabharfaidh sé fada sin leathbhord os a gcoinne le Tom Sally. Déanta go hálainn Tom Sally. Sin pas láimhe álainn. Fada le Mikey, Michael Kerr. Kerr, preabann sí uaidh. Bhfuil sé in ann dul síos ar an liathróid? Déanta go maith. Is cosaint mhaith ansin ag Pádraig Ó Tiarnáin. Ach cic amach a bheas ann. Chonaic muid an dainséar ansin leis na Gaeil. Tom Sally Mac Donncha agus Seáinín Ó Conaola ag obair as lámh a chéile. Agus imirt chliste ansin ach mí-ádh an t-am sin le Mícheál Kerr. Siod é Clann na nGael dhul ar an ionsaí. Rory McCurran. Ach arís, an modh díreach agus na pasanna ag dhul amú orthu agus cic taobh líne a bheas ann do na Gaeil as Boston. Jack Ó Céide, lárnach go maith sa gcluiche go dtí seo. Faighte aige. Déanta go deas. Colmán Mac Ciaráin ach preabann sí amach roimhe agus í faighte ag Josh McGrath. Josh ag iarraidh síos. Rory McCurran ag iarraidh síos. Deir Liam Ó Conaola go ndeachaigh sé síos ach ní ndeachaigh sé síos gan aon chois agus cic saor atá ann. Tugtha go sciobtha ag Colmán Mac Ciaráin. Ar ais isteach chomh fada le fear Ros Muc. Fear na bPiarsach, Seáinín Beag Ó Conaola. Ag iarraidh pas láimhe a thabhairt go Mícheál Kerr. Preabann sí amach as lámha Kerr arís. An dara tharla sé go fear Bhostún. Agus seans anseo ag Clann na nGael anois. Cluiche maith peile imrithe Feicthe againn go dtí seo. Déanta go hálainn. Á, sin scil álainn ansin ag fear lár páirce Diarmuid Ó Donnchú. Déanta go deas aige. Phreab sí amach roimhe. Tá cead é sin a dhéanamh. Philip Mac Gearailt chun cinn. Faighte ar ais ag Diarmuid Ó Donnchú. Bheadh sárchúl anseo. Isteach fada Tomás Ó Dúill. Tomás Ó Dúill blocáilte agus sárbhlocáil déanta. Níl fhios a'm ab é Eoinín Ó Conaola a bhí ann nó Mícheál Ó Cadhain ach idir an bheirt acu blocáil iontach mar bheadh cúl dochreidte faighte ag Clann na nGael dá mbeadh sí sin théis dhul isteach. Bhí Tomás Ó Dúill, bhuel tharraing sé urchar ach tháinig leaids Gaeil Chonamara Boston, Eoinín Ó Conaola agus Mícheál Ó Cadhain amach go cróga agus é sábháilte acu agus bhuel b'in seans agus an seans is fearr do chúl a bhí againn sa gcéad leath anseo ar Pháirc an Mháimín. Ba bhreá le Clann na nGael scór ar a laghad a fháil as seo ach chonaic muid scil álainn ansin ag Diarmuid Ó Donnchú dhá phreabadh thar cloigeann an fear agus tuiscint aige scaoileadh leis preabadh agus ansin lean sé ar aghaidh. Cic saor, cic 45 le cóir láidir gaoithe anseo ag Dara Ó Gríofa. Dara. Ag iarraidh an sprioc a aimsiú ón cic 45, beidh neart gaoithe ann. Má tá sí sách cruinn, tá sí ag breathnú sách cruinn, bhfuil sí sin thar an trasnán? Á, sin scór álainn ar fad ag Dara Ó Gríofa ó lár na páirce. Déanta go hálainn ar fad ag iar-imreoir na Mí faoi aois agus fear atá théis filleadh ón Iodáil. Déanta go hálainn agus an cúigiú scór. Sin cic álainn ar fad. Agus bhí sé sin tuillte ag Clann na nGael théis an t-ionsaí maith a bhí déanta acu. 0-5 nó 0-2 mar sin. Agus 16 nóiméad beagnach caite. Déanta go maith acu i lár na páirce. Ag iarraidh Colmán Ó Maoilchiaráin a aimsiú anseo. Colmán a dhul chun cinn. Is breá leis casadh siar Colmán an scór eile a aimsiú. Ag iarraidh casadh ar taobh na láimhe clé ach preabann sí sin agus ní raibh sé chomh muiníneach sin sa gciotóg is a bhí sé ar an deasóg níos túisce ach seans anseo fós acu brú a chur orthu. Preabann an liathróid sin amach. Ceapaim go bpreabadh. Coinníonn sé istigh é le Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa chun cinn. Seo láidir. Seáinín Ó Conaola ag déanamh greamú láidir ansin. Ó Gríofa agus Ó Conaola. Beirt acu láidir. Ceangal Ó Gríofa leis le ceantar Chonamara chomh maith, dar ndóigh. Ach Seáinín Ó Conaola ag obair go crua ansin. Cic saor mar sin tá. Siar a théann siad, siar fada le Josh McGrath agus feiceann Liam Ó Conaola gur tarraingíodh geansaí taobh istigh ar an lántosach cheapfainn agus cic saor bog go maith a bhéas anseo. Sin an lántosach a bhí ag déanamh feall ag Gearóid Ó Soin. Tomás Ó Dúill cuimhniú ar ceann sciobtha a thógáil. Tógann sé ceann sciobtha, bhfuil sí sábháilte, sábháilte ag Odhraín Ó Conaola sa gcúl agus an posta buailte a chuir fear Leitir Móir, fear Leitir Mealláin, lámh leis cinnte agus bhuel sin ceann cinniúnach, sin dhá shábháil iontach déanta ag cúl báire Gaeil Bhostún, Gaeil Chonamara agus Tomás Ó Dúill, bhí an cheart aige, thug sé faoi go sciobtha. An seans é go bhfuil sé go híseal, an rud atá molta ach sábháil iontach faighte anois ag Éamonn Ó Donnchú. Éamonn, fear taobh istigh dhó, faighte ag an lántosach. Nó scór anseo go Chlann na nGael. Tá scór anseo go Chlann na nGael, cheapfainn, agus í faighte ag an lántosach, Gearóid Ó Suain. Mar sin, scór ar a laghad faighte acu. Ach an dhá chúl, thug siad faoi na cúil, ach tá dhá chúilín faighte acu. Agus gortú anseo ag cur as go Mícheál Kerr, cheapfainn. Agus an t-uisce ag teacht isteach, mar tá sé te anseo ar Pháirc an Mháimín. Agus Gearóid Ó Suain ag fáil an cúilín sin. Agus cheapfainn gur gortú fola atá anseo, uimhir 17 atá ag teacht isteach go na Gaeil agus gearradh coise, gearradh ar ghlúin atá ag cur as go Mícheál Kerr. Agus beidh seisean ag fágáil pháirc na himeartha ar feadh tréimhse. Agus uimhir 17 atá ag teacht isteach go Ghaeil Chonamara sin Pádraig Mac Donncha, fear eile as Carna Caiseal, atá tagtha isteach ar an bpáirc. Cic amach tógtha. Faighte anseo agus ba cheart go mbeadh sí faighte ag Gaeil Chonamara Boston. Botún déanta ach í faighte ag Jack Ó Céide. Preabann sí amach as lámha Jack agus cic taobh líne a bheas ann go Chlann na nGael. An bhearna sin méadaithe go cheithre chúilín arís. Fear lár páirce Dara Ó Gríofa. An-chluiche imeartha go dtí seo. Fada le Éamonn Ó Donnchú. Ar ais chomh fada le Dara. Dara Ó Gríofa. Ceann dainséarach anois ar imeall na cearnóige. Faighte ag an lántosach. Bhfuil sí faighte aige? Níl. Tá sí faighte ag an bheirt acu agus cheapfainn go b'in bua don chosantóir Mícheál Ó Cadhain ag déanamh go maith. Sin an dá uair anois a stopfaidh. Chuir sé stop le Gearóid Ó Suain ansin mar bhí an liathróid sin dainséarach ar imeall na cearnóige agus cosaint mhaith déanta ag Mícheál Ó Cadhain. Liam Ó Conaola chun an pheil a chaith isteach. Éamonn Ó Donnchú ag iarraidh an pheil a aimsiú. Cuireann sé lámh leis ach déanta go deas ag James Ó Flatharta ansin go Gaeil Chonamara. Tagann sí amach fad le Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn! Diarmuid Ó Donnchú le cic álainn ar fad. D'úsáid sé an ghaoth go deas ansin agus trí chúilín as cos i dtaca anois faighte ag Clann na nGael. 0-7, 0-2 ach tá an ghaoth sin láidir agus muid ag tarraingt ar 20 nóiméad caite anseo sa gcéad leath ar Pháirc an Mháimín. Cluichí ar bun dar ndóigh anseo ar Pháirc an Mháimín, Páirc Baile Naomh Anna Leitir Móir ar an gCeathrú Rua, Pháirc na bPiarsach i Ros Muc agus ar Pháirc an Canal i Ros a' Mhíl. Agus nach iontach an dea-aimsir tagtha nuair a bhí an comórtas anseo Naomh Anna Leitir Móir 2002, an bhliain céanna a bhí Éirinn thall sa tSeapáin agus an corn sacair ar bun ach bhí sé ag doirteadh anseo ar Pháirc an Mháimín ach le cúnamh Dé fanann an aimsir mar atá mar tá slua breá ag bailiú isteach ní amháin taobh taobh eile den pháirc taobh seas ach taobh an príomhbhóthar anseo Agus na gaolta ar fad, tá mé cinnte, a d'imir nó atá ag imirt le Gaeil Chonamara, Boston, cuid acu atá thall i mBoston agus ag tarraingt ar théis a sé maidin Sathairn. Is minic leo an nós sin a bheith acu ag breathnú na cluichí agus tá mé cinnte go bhfuil siad thar a bheith bródúil siad ag breathnú ar Gaeil Chonamara Boston. Cinnte go bhfuil bród ag leaids Clann na nGael iad féin agus an ceangal atá acu le ceantar Chonamara. Siod fear Eoinín Ó Conaola, dhá shábháil iontach déanta ag Ó Conaola go dtí seo. Amach go lár na páirce. Briseadh gnóite ansin ag Gaeil Chonamara Boston. Faighte anois ag Ciarán Killeen. Casann sé siar go deas. Breathnaíonn sé chun cinn. Beirt taobh istigh dhó, an bhfeiceann sé. An dara agus níl sé déanta go maith ag Cillian. Agus faighte ar ais anseo ag Clann na nGael. Conchúr Ó Fiontáin. Siar a théann sé trasna an pháirc. Faighte anseo ag Ó Gríofa. Cluiche maith imeartha ag Ó Gríofa. Isteach fad le Josh McGrath. Sé cuimhneamh ar Ó Gríofa ach bhí Gríofa ar an talamh faoin am fuair sé. Agus seo Éamonn Ó Donnchú, Éamonn domhain ina leath féin, ceann ard, ag iarraidh an lántosach a aimsiú, ach preabfaidh sí sin ró-láidir dhó, sin í a choinneáil istigh, an tríú preab, níl, agus sin an dara sin déanta ag Clann na nGael. Éamonn a bhí ar phainéal iomána na Mí le roinnt seachtainí i gCraobh Sheosaimh Mhic Dhonncha, dar ndóigh, ach an dícháiliú i ndán agus beidh siad ar ais i gCorn Chriostóir Uí Rinn i 2023. Colm Holland anseo go Gaeil Chonamara Boston. Isteach fad le James Ó Flatharta. James, déanta go deas. James a d'imir le Carna Caiseal feadh na mblianta. Chaith seal San Francisco chomh maith. Déanta go deas aige. Taobh eile den pháirc, preabann sí amach as lámha Dylan Murtagh as Boston é féin. Agus léite go deas anseo ag Conchúr Ó Fiontáin. Conchúr, déanann sé dearmad ar na miotógaí. Na miotógaí. Ar ais aige agus í faighte anseo ag Tomás Ó Dúill. Tomás go maith ó na ciceanna saora, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú ón imirt. Tugann sé pas láimhe chomh fada le Éamonn Ó Donnchú. Éamonn le dorn, bhfuil sé cúl anseo? Tá cúl anseo! Trasna an chúil ón leathchúlaí láir isteach fada leis an lántosach agus tá Gearóid Ó Súinn théis cúl a aimsiú go Chlann na nGael na Mí agus cúl dháiríre a bhí tíocht. Bhí cúpla seans cruthaithe acu ach sin an chéad am agus arís an fear ar 47 Éamonn Ó Donnchú dhá chruthú don fear atá ar lántosach, Gearóid Ó Súinn, agus le bheith féaráilte do chúl báire Gaeil Chonamara Boston, Eoinín Ó Conaola, ní raibh sé mórán a dhéanamh faoi sin agus an bhearna sin méadaithe amach, 1-7 le 0-2. Agus Gearóid Ó Súinn ag fáil an chic, an scór sin. Gnóite go maith ansin ag Mark McKenzie. Gaeil Chonamara Boston, ba bhreá leo scór eile a aimsiú. Chaith sé triúr nó ceathrar taobh thiar dhó, i gcoinne na gaoithe, isteach fad le Coleman, Coleman agus ní bhfuair, bhuel fuair sé glaoch ach tháinig Éamonn Ó Donnchú agus Éamonn Ó Donnchú, fear idirchontae, luas aige, fuinneamh aige, pas láimhe dainséarach anseo, seans eile ar chúilín anseo den chéad uair, cosantóir tíocht chun cinn agus sin é Rory Mac Curran agus scór eile faighte, 1-8 anois agus arís Éamonn Ó Donnchú lárnach i chuile shórt maith atá déanta ag Clann na nGael. Agus is dóigh, ní minic go mbeadh sé ar fáil an t-am ar fad, an t-am seo bliana, agus cluichí idirchontae ar bun, ach tá sé ar fáil agus lán aclaí agus é ag déanamh go maith anseo go Chlann na nGael. Agus scór eile faighte acu. 1-8 le 0-2 anois. Eoinín Ó Conaola, ceann taobh seo den pháirc, í sin léite ansin ag Philip Mac Gearailt ag iarraidh Jack Ó Céide a aimsiú. Jack, beirt acu faoi bhrú. Jack déanamh go maith ansin agus é sin glanta suas go deas ag fear lár páirce. An iomarca brú ansin ag leaids Clann na nGael agus cic saor a bheas ann go Gaeil Chonamara, Boston. Amach fada le Mícheál Ó Cadhain. Cluiche maith imrithe ag Mícheál go dtí seo. Jack Ó Céide. Jack slogtha suas ansin ag Éamonn Ó Donnchú. Caithfidh sé a dhul siar ag James Ó Flatharta. James ag tíocht amach. Seáinín Ó Conaola. Gan mórán seilbh faighte aige sa gcéad leath i gcoinne na gaoithe ach beidh sé ag súil le tuilleadh seilbh a fháil sa dara leath. Déanta go hálainn ansin. Sleaschéimeáil. Sin liathróid álainn. Seáinín Ó Conaola. Scil deas feicthe againn ansin ó fear Ros Muc. Mark McKenzie. Feall déanta ag Mark McKenzie. Agus cic saor anseo agus ceapaim go bhfuil teann na hioscaide ag cur as dó. Agus le bheith féaráilte do leaids, ceapaim go mbeidh ionadaí anseo againn, deacair leis an taisteal ar fad agus teann na hioscaide. Agus ceapaim go mbeidh ionadaí ag teacht isteach, ceapaim go uimhir 19 a bheidh ag teacht isteach anseo do na Gaeil Boston. Agus sin é Seán Fox as Tír Eoghain a bheidh ag teacht isteach, cheapfainn. Uimhir 19 atá ag teacht isteach, cheapfainn. Cic saor a bheas anseo. Faoi dul ag Jack Ó Céide. Sé rófhada le tabhairt faoi i gcoinne na gaoithe sin. Agus Feicfidh muid ansin an scór. Tá cheithre nóiméad beagnach anois fágtha sa gcéad leath anseo. Tá siad in ann cúpla scór eile a aimsiú agus Mark McKenzie fágáil páirc na himeartha agus teann na hioscaide. Ní dóigh liom go bhfeicfidh muid ar ais é fiú má éiríonn le Gaeil Chonamara Boston áit a bhaint amach sa gcéad bhabhta eile. Tugtha gearr ansin, fad le Colmán Ó Ciaráin. Colmán casadh go deas. Colmán fós ag imeacht. B'fhearr tabhairt faoi anois leis an deasóg. Tabharfaidh sé faoi ach casfaidh sí sin ar na fríde ar chlé. Agus an a choinneáil istigh? Níl. Agus cic amach a bhéas ann. Agus, bhuel, bhí an ceart ag Colmán tabhairt faoi. Bhí sé san áit cheart. Ach an ghaoth sin atá láidir. Agus an chic amach á thógáil arís go Eoin Ó Gríofa. Seán Fox fáil faoi réir le theacht isteach. As Tír Eoghain. Roinnt acu a tháinig abhaile níos níos túisce ná roinnt eile. Cic amach taobh sin den pháirc ach an ghaoth ag breith air sin ar chic amach Eoin Ó Gríofa agus beidh seans eile anois ag na Gaeil, Gaeil Chonamara. Is iomaí peileadóir as na foirne clubanna i gConamara a d'imir agus a chaith seal thall i mBoston. Faighte anseo, dainséar anseo, faighte, bhfuil seans anseo cúl ag na Gaeil, tá seans anseo, ard, bhfuil sí thar an trasnán, tá sí ar fóraoil faoi dheireadh. Agus ag ceapadh an lántosach gurb é Bradley Mac an tSionnaigh a bhí ansin, ní hé ach Tommy, Tom Sally Mac Donncha agus tháinig an cúl báire amach Eoin Ó Gríofa agus dhún sé an bhearna. Ach arís dainséar agus sin an rud amháin a bheas Gaeil Chonamara orthu féin má tá siad in ann seilbh na peile a chur isteach ansin sa dara leath ag Tom Sally Mac Donncha agus Seáinín Ó Conaola agus ag Colmán Ó Maoilchiaráin tiocfaidh na seansanna. Mar níl sé éasca ag imirt i gcoinne na gaoithe seo. Agus gortú eile ag cur as anseo go leaids Chlann na nGael, ceapaim go Rory McCraith atá ann. Agus níor tháinig an t-ionadaí sin isteach fós. Agus seans ansin a bhí acu. Sé Mikey Kerr a tháinig ar ais ar an bpáirc. Micheál Kerr tagtha ar ais ar an bpáirc agus, bhuel, gortú fola a bhí air sin in áit Mark McKenzie. Cóir leighis tagtha agus faighte ag fear Chlann na nGael. Tarraingt ag deireadh an chéad leath agus an slua fós ag tíocht isteach anseo ar Pháirc Mháimín. 1-8 le 0-2. 28 nóiméad beagnach caite anseo ach agus beidh chúig nóiméad d'am cúiteamh gortaithe cheapfainn gurb in a chonaic muid ag Liam Ó Conaola, fear an Spidéil. Ach dóibh siúd atá ag breathnú i mBoston, tá cóir láidir gaoithe ag Clann na nGael na Mí sa gcéad leath seo. Faighte anseo, ba bhreá scór eile a aimsiú roimh leath am. Bradley Mac an tSionnaigh, isteach chomh fada le Seáinín Beag Ó Conaola. Seáinín Ó Conaola ag casadh isteach, déanta go deas, faighte ar ais ag Seáinín. Ceann ard ag iarraidh Ceann ard ag iarraidh an tosach eile a aimsiú ach bhí sin ró-ard agus éasca ansin go Darren Ó Ceallaigh a fháil. Faighte ag Éamonn Ó Donnchú, Éamonn agus anois faighte ag Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa chun cinn, luas ag Dara, sleaschéim álainn ag Ó Gríofa. Bhfuil sé in ann dul thimpeall ar bheirt acu? Níl, faighte ar ais ag Colmán Ó Maoilchiaráin. Obair na gcapall déanta ag Colmán sa gcluiche seo. Do Ghaeil Bhostún agus Gaeil Chonamara a dhul chun cinn arís. Faighte anseo ag Ciarán Ó Cillín. Déanta go deas. Colm Holland, spás amach roimhe. Fear amach roimhe agus feiceann sé geansaí bán ansin. Faighte agus í faighte ag Jack Ó Céide ar ais chomh fada le Colm Holland. Holland, sin liathróid isteach. Isteach fada Tom Sally, Mac Donncha. Sonc sa droim faighte ag an bhfear áitiúil. Déanta go maith aige, éirí, déanta go hálainn aige. Ceann dainséarach, ceann sin liathróid álainn dainséarach isteach i dtreo an chúil faighte ag Seánie Ó Conaola ach preabann sí amach as lámha Ó Conaola agus preabann sí isteach ar an talamh agus í faighte ag Páraic Ó Tiarnáin agus anois seans ag Clann na nGael ar ionsaí. Seo le Rory McCrohan, fuair sé cúilín deas níos túisce. Imreoirí ag filleadh siar, ceann dainséarach, ceann fada isteach sa spás. Preabann sí sin amach as lámha an lántosach ansin agus tiocfaidh Eoinín Ó Conaola agus an flic beag deas ag Ó Conaola isteach chomh fada le Pat Mac Niocláis. Mac Niocláis, pas láimhe anois, tá seans eile ag Gaeil Chonamara Bostún, ceann sin dainséarach an dtiocfaidh fear Chlann na nGael isteach, tiocfaidh blocáil iontach déanta ansin ag Damien Ó Dúshláin as Ciarraí agus í faighte ag Colmán Ó Maoilchiaráin uair eile, Colmán Óg Ó Cadhain, Ó Cadhain ag fanacht le leathbhádóir, tá an leathbhádóir sin ag tíocht leis sin Colm Holland, Colm a dhul chun cinn, déanta go deas ag Colm, isteach fada Jack Ó Céide, Jack faoi bhrú ag Diarmuid Ó Donnchú. Ar ais ag Jack, faighte ar ais aige. Greamú láidir faighte ansin ag Jack Ó Céide. Déanta go deas aige. Faighte an t-am seo ag fear an dara slat, Bradley Mac an tSionnaigh. Baineann sé seilbh na peile. Casfaidh sí ard. Tá sí sin ag briseadh ar imeall an stua anseo. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú? Déanta go hálainn Seáinín Ó Conaola. Déanta go deas aige. Bhfuil feall déanta? Níl, deir an réiteoir. Agus b'fhéidir go mbeadh feall déanta ar an liathróid anseo faoi dheireadh. Ach níl. Ach an dainséar a bhaineanns nó tá sé in ann seilbh na peile a chur isteach fada leo. Sonc sa droim faighte ansin ag Damien Ó Dúshláine agus beidh cic saor anseo ag Gaeil Chonamara Bhostún agus muid ag tarraingt le leath ama anseo. Tabharfaidh siad faoi, go dtabharfaidh Seáinín Ó Conaola faoi i gcoinne na gaoithe agus 30 soicind d'am cúitimh gortaithe caite anseo. 1 8 le 0 2 an cúl sin ag tíocht ag 23 nóiméad ach má tá fear Chomh maith le Seáinín Ó Conaola ag bualadh na ciceanna saor seo den talamh, níl mórán feicthe againn go dtí seo. Tiocfaidh sé gearr. Tabharfaidh sé faoi, cheapfainn. Seáinín. As Ros Muc. Cumann Peile na bPiarsach, déanta go deas, go bhfuil sí sin thar an trasnán, bhfuil sí sin seolta, á, tá sí sin thar an trasnán, sin scór álainn ar fad, bhuel dúirt dúirt mé libh go raibh sé go maith acu mar bhí sé go maith nuair a bhí sé óg agus níor níor chaill sé an scil sin riamh, sárchúilín ar fad agus é buailte go híseal aige agus d'úsáid sé an ghaoth go hálainn agus an tríú cúilín faighte ag Gaeil Chonamara Bhostún. Agus beidh thart ar b'fhéidir nóiméad amháin eile b'fhéidir d'am cúitimh gortaithe, an réiteoir ag rá gur 2 nóiméad. Cuireadh suas an 5 ar dtús, an 2 anois ach sé an 2 atá ann. Ach seans anseo ag Clann na nGael a dhul chun cinn. Cúpla coiscéim tógtha anseo ag Dara Ó Gríofa. Dara Ó Gríofa a dhul chun cinn. Pas taobh istigh fada Thomas Ó hAinle bhfuil seans ar chúl eile ag Clann na nGael. Bhfuil seans anseo ag lántosach. Tá sí buailte aige agus Gearóid Ó Súin agus b'fhéidir go b'in cor cinniúnach sa gcluiche seo. Mar bhí na Gaeil, Gaeil Bhostún Chonamara théis babhta deas imeartha a bheith acu ansin ach tá an dara cúl faighte le cóir láidir na gaoithe sin agus an lántosach Gearóid Ó Súin, ní thug sé seans na ngrást go chúl báire Gaeil Chonamara Eoinín Ó Conaola, an posta buailte aige agus isteach íseal agus b'fhéidir go b'in scór cinniúnach sa gcluiche seo agus fáil faoi réidh b'fhéidir don fheadóg leath ama, níl sé faighte fós againn agus í faighte. Ba bhreá leo scór eile a fháil, an cúl sin a fhreagairt. 2 8. Le 0-3, ceann suas san aer is í faighte ag Éamonn Ó Donnchú. Éamonn ag dul chun cinn, an-chluiche imeartha ag Éamonn go dtí seo. Luas, láidreacht, tá fear taobh istigh aige, sin é Josh McGrath. Fós ag imeacht Éamonn Ó Donnchú, ach greamú álainn déanta agus í faighte anseo ag Tomás Ó Dúill faoi dheireadh. Bhfuil Ó Dúill cruinn? Tá Ó Dúill cruinn agus ní mórán seansanna curtha amú dháiríre ag Clann na nGael. Ceann amháin ar mo chlár anseo, ceann amháin imithe amú acu le cor láidir gaoithe, 2-9 le 0-3. Áit a bhí sé 1, 8 le 0, 3 cúpla soicind ó shin. Ach an ghaoth sin agus an síorbhrú an-deacair coinneáil suas le luas Éamonn Ó Donnchú. Agus bhuel tá sé ag imirt tionchar láidir ar an gcluiche seo. Eoinín Ó Conaola, dhá shábháil iontach déanta aige sa gcéad leath. Amach go lár na páirce. Ó Céide ag dul suas, Seáinín Ó Conaola ag dul síos ar an pheil. Faighte ansin ag Ó Céide. Ó Céide ag dul chun cinn. Tá beirt taobh leis. Feiceann sé fear amháin taobh istigh. Sin ceann dainséarach ba leo. Faighte anseo. Déanta go deas acu. Scór anseo ag Dylan Murtagh. Ar ais fada le Jack Ó Céide. Blocáil iontach. Faighte ag Murtagh. Síos ar an pheil a théanns Murtagh. Slocaí ansin ar an mbuille stua. Bhfuil sé in ann cic saor ar a laghad a aimsiú? Jack Ó Céide cuireann a bhróg leis ach í sin léite ansin ag Cillian Ó Suain atá suí go domhain ansin. Agus déanta go maith aige. Cic saor atá ann go Clann na nGael agus sin é leath ama sroiste againn agus, bhuel, cluiche maith peile oscailte feicthe againn anseo ar Pháirc an Mháimín idir Gaeil Chonamara agus Clann na nGael ach leaids Bhostún tosú go maith agus bhí sé 0-3 le 0-1 théis 10 nóiméad ach an dá chúl sin faighte ag Clann na nGael le cor láidir gaoithe agus dhá sheans eile acu ar chúl ach Gaeil Chonamara as Boston Fós sa gcluiche, 2-9 le 0-3 ag leath ama. Beidh muid ar ais, bíodh sibhse ar ais faoi cheann 10 nóiméad nó mar sin, don dara leath sa gcluiche seo idir Clann na nGael as Contae na Mí agus Gaeil Chonamara as Boston. Siar anseo go Gaeil Chonamara, tá contúirt ag baint leis. Éamonn Ó Donnchadha an dara cúilín a aimsiú do Chlann na nGael, an ceann sin, buaileann sé maide trasna ach preabann sí go hámharach ar ais. Diarmuid Ó Donnchú, Diarmuid, amach fad le Ó Gríofa. Ó Gríofa go Donnchadh Ó Gríofa thar an trasnán, tríú cúilín faighte agus triúr difriúil faighte. Tá fear taobh leis sin Micheál Kerr ar ais chomh fada le Coleman. Coleman ag imeacht leis ar imeall stua. Coleman le ciumhais na bróige gcaithfidh sí isteach ó. Tá sí sin go hálainn! Coleman ó Maigh Chiaráin as ar ais anois agus na Gaeil faighte anseo ag an lántosach. Seo é Mark McKenzie. Mark, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú go Ghaeil Chonamara Boston? Tá sé in ann! Fear Fear Manach an dara scór. Ó Donnchú, bheadh sárchúl anseo. Isteach fada Tomás Ó Dúill. Tomás Ó Dúill blocáilte agus sárbhlocáil déanta. Níl fhios a'm ab é Eoinín Ó Conaola. Ag iarraidh an sprioc a aimsiú ón cic ceathracha 5, beidh neart gaoithe ann, má tá sí sách cruinn. Tá sí breathnú sách cruinn, bhfuil sí sin thar an trasnán? Á, sin scór álainn ar fad ag Dara Ó Gríofa. Tomás Ó Dúill cuimhneamh ar ceann sciobtha a thógáil. Tógann sé ceann sciobtha, bhfuil sí sábháilte? Sábháilte ag Eoinín Ó Conaola sa gcúl agus an posta buailte. Ó Donnchú, Éamonn fear taobh istigh dhó, faighte ag an lántosach. Bhfuil scór anseo go Chlann na nGael? Tá scór anseo go Chlann na nGael, cheapfainn, agus í faighte ag an lántosach, Gearóid Ó Súilleabháin. Go deas ag James Ó Flatharta ansin. go na Gaeil Chonamara. Tagann sí amach fad le Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn! Diarmuid Ó Donnchú le cic, cic go maith ó na ciceanna saora. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú ón imirt? Tugann sé pas láimhe chomh fada le Éamonn Ó Donnchú. Éamonn lena dhorn. Bhfuil cúl anseo? Tá cúl anseo! Trasna an chúil. Nós aige. Fuinneamh aige. Pas láimhe dainséarach anseo. Seans eile ar chúilín anseo den chéad uair. Cosantóir tíocht chun cinn agus sin é Rory McCurran agus scór eile faighte. Dara Ó Gríofa chun cinn. Pas taobh istigh fada le Tomás Ó hAinle. Bhfuil seans ar chúl eile ag Clann na nGael? Bhfuil seans anseo ag lántosach? Tá sí buailte aige agus Gearóid Ó Suain. Láidreacht. Tá fear taobh istigh aige. Sin é Josh McGrath. Fós ag imeacht Éamonn Ó Donnchú. Ach greamú álainn déanta agus í faighte anseo ag Tomás Ó Dúill faoi dheireadh. Bhfuil Ó Dúill cruinn? Tá Ó Dúill cruinn agus ní mór an seans. chairde, tá carr sa mbealach in aice leis na seomraí feistis. Más leat an Volkswagen Golf WD 20 agus 12, dath gorm atá ar an gcarr, a bheidh a thíocht ann agus é a bhogadh más é do thoil é. Sin Volkswagen Golf atá thuas in aice leis na seomraí feistis atá le bogadh. Fáilte ar ais ar Pháirc an Mháimín mar sin agus Clann na nGael chun cinn 2-9 le 0-3 i gcoinne Mhastra anseo agus roinnt athrachaí déanta ar Chlann na nGael. Agus uimhir 27 Luke Ó Súin atá tagtha isteach in áit uimhir 6 agus déanfaidh muid iarracht na hathrachaí sin a sheiceáil i gceann soicind ach tá siad chun cinn. Beidh Clann na nGael ag iarraidh cúpla scór a aimsiú anseo fós. Cúpla athrú déanta ar Ghaeil Chonamara freisin. Feicim Eoinín Ó Conaola Agus coinneoidh muid súil air sin. Ach leanann muid an imirt faighte anseo ag Tom Sally Mac Donncha. Preabann sí amach as a lámha faighte ag Seáinín Ó Conaola. Breá tús maith leis an dara leath seo. Iad a tharraingt ar ais sa gcluiche. Seáinín faoi bhrú. Sonc faighte. Ach leanann an imirt agus é faighte anseo ar ais ag Clann na nGael. Clann na nGael dul chun cinn. Luas aisteach anseo acu anois le faighte acu agus dul chun cinn. Seans acu scór eile a aimsiú. Na hionadaí atá tagtha isteach gan ainmneacha faighte againn go dtí seo. Ach beidh muid in ann aimsiú go dtí i gceann cúpla soicind. Cúpla coiscéim tógtha ansin. Uimhir 18 Dara Ó Suain. Faighte ar ais anseo acu. Agus Dara Ó Suain cinnte tagtha isteach go Chlann na nGael. Uimhir 27 Luke Ó Suain tagtha isteach. Agus cheapfainn go bhfuil an tríú duine tagtha isteach, uimhir 22. Agus, bhuel, níl 22 ar an gclár againn go dtí seo. Déanta go deas. Seo é faighte anseo ag Gaeil Chonamara. Mícheál Ó Cadhain, dul chun cinn. Déanann sé liathróid álainn isteach sa spás. Ag iarraidh cúpla scór a aimsiú anseo. Bhfuil siad in ann cúl a aimsiú? Ceann dainséarach, beagnach léite ansin ag faighte faighte ar ais acu. Bhfuil siad in ann cúl cúl nó rud eicínt a aimsiú anseo? Níl, deir an réiteoir. Agus cuireann an réiteoir stop leis an gcluiche mar go bhfuil gortú ag cur as do cheann de himreoirí uimhir 17, eisean tagtha isteach sin é Pádraig Mac Donncha a bhí tagtha isteach sa gcéad leath do Ghaeil Chonamara. Tháinig sé isteach mar ionadaí fola ar dtús. Agus cheapfainn teannán na hioscaide arís tá cur as do cheann de leaids Chlann na nGael. Agus bhuel, sin a tharlaíonn i gcomórtas peile na Gaeltachta, an-deacair choinneáil, gach duine a choinneáil aclaí. Ach deacair. Níl amach go díreach cé atá ann. Bhí leathsheans ansin ar chúl. Ag Gaeil Chonamara. 2-9 le 0-3 ach tá an ghaoth sin an-an-láidir an tráthnóna seo. Agus muid ag tarraingt isteach le 10 chun 12 ar maidin. Agus an cóir leighis fós á chur ar fear Chlann na nGael. Ionadaí tagtha isteach ag leath ama, Cillian Ó Suain cinnte tar éis páirc na himeartha a fhágáil. Agus Tomás Ó hAinle é féin tar éis páirc na himeartha a fhágáil. Agus cheapfainn gur Rory Mac Curráin atá théis an pháirc a fhágáil chomh maith. Agus Dara Ó Suain, Luke Ó Suain. Agus uimhir a 22 tagtha isteach. Agus fear Gaeil Chonamara, leaids ag iarraidh a bheith coinneáil téite agus coinneáil lán aclaí agus cúl báire Clann na nGael ag fanacht leis an gcic amach ó Chis, sea ach cóir leighis fós á fháil ag fear Chlann na nGael. Dar ndóigh, cluichí ar bun chuile áit agus beidh na foirne seo, cé bith cé a ghnóthós an cluiche seo, beidh sé in aicsean níos deireanaí an deireadh seachtaine seo. Cluichí sinsir, sóisir, idir fir agus mná ar bun ar an deireadh seachtaine seo. Agus ceapaim gur gortú glúine nó gortú brúitíne atá curtha as dóibh. Agus níl sé ardaithe fós, ceann de na himreoirí, lucht ceann ionadaí Chlann na nGael imithe isteach, cheapfainn ag tabhairt comhairle don lucht cóir leighis chomh maith. Agus roinnt de leaids Chlann na nGael agus Gaeil Chonamara Boston. Feiceann sibh ansin na háiseanna atá anseo ar Pháirc an Mháimín. Agus bhuel, níl muid ach díreach théis tús a chur leis an dara leath. Agus le cúnamh Dé, beidh fear Chlann na nGael ceart go leor. Agus Rory Tuite atá tagtha isteach. Eisean in áit Rory Rory McGowan. Agus Luke Luke Ó Suain ag teacht isteach in áit a dhearthár, Cillian Ó Suain. Bhí Cillian iománaí na Mí dar ndóigh, fear idirchontae agus tá an cóir leighis ag teacht isteach anseo go fóill. Agus sé uimhir 12, Tomás, uimhir 10, Tomás Ó hÁinle a d'fhág páirc na himeartha agus Dara Ó Suain a tháinig isteach. Agus uimhir 18 ar a dhroim. Agus mar feicim Eoinín Ó Conaola anseo. Mar sin ceapaim go bhfuil go raibh ionadaí chomh maith ar fhoireann Gaeil Chonamara ach fear Chlann na nGael agus é gortaithe agus bhuel ní raibh sé ag iarraidh dul ar an leaba agus crochta den pháirc anseo. Agus le cúnamh Dé, bhuel, ar aghaidh tá meangadh gáire ar a bhéal agus b'fhéidir gur rud maith é sin nach bhfuil sé an-an-dona. Agus fanfaidh siad go mbeidh sé sin an pháirc a fhágáil, seachas aon rud eile, ní mhaith go mbeadh aon ghortú eile. Agus leaids na Mí agus uimhir 2, Pádraic Ó Tiarnáin, Seisean atá gortaithe agus beidh ionadaí eile ag tíocht isteach anseo do Chlann na nGael. Agus caithfidh muid fanacht go bhfeicfidh muid cé cé bheas ann. Ach Pádraic Ó Tiarnáin as Clann na nGael théis an pháirc a fhágáil, uimhir 21 a bheas ag tíocht isteach anseo do Chlann na nGael. Ach leanann muid an imirt agus an imirt ath-thosaí. Dháiríre ní raibh sé tosaithe go dtí seo sa dara leath leis an méid stopachaí a bhí ann. Uimhir 21 a bheas ag tíocht isteach agus sin é Seán Ó Raghallaigh. Anois, seans ag Colmán Ó Maoilchiaráin anseo. B'fhéidir tús maith. Níl an cluiche séidte fós a leaids Bhostún. Colmán, bhfuil sí sin seolta? Bhuel, fuair sé ceann álainn sa gcéad leath agus fuair sé dara ceann, ceann álainn sa dara leath agus Colmán Ó Maoilchiaráin, bhuel, tá an t-aicsean déanta aige anseo sa mbaile i gConamara leis na blianta agus i gcraobh shinsir na Gaillimhe le Carna Caiseal agus tá sé ag déanamh an t-aicsean thall i mBoston agus an t-aicsean déanta anseo ar an Máimín aige. Scór álainn ar fad. Fuair sé an chéad chúilín do Ghaeil Chonamara Boston sa gcéad leath agus an chéad chúilín faighte aige sa dara leath. Agus an péire go hálainn ar fad. Faighte arís, déanta go maith ag Ó Gríofa, cúl báire Chlann na nGael déanta. Éalaíonn sé Josh McGrath amach le Josh. Josh faoi bhrú. Gaeil Chonamara Boston ag iarraidh brú a chur orthu le cóir láidir gaoithe sin. Faighte ag fear lár páirce. Dara Ó Gríofa, dar ndóigh. A chlann féin as ceantar an Mháimín anseo. Agus tá mé cinnte go bhfuil siad an-mhórtasach as an ceangal atá anseo leis an áit áitiúil. Ó Gríofa, fuair sé cúilín álainn ó chic ceathracha 5 sa gcéad leath. Fós sa leis. Amach fada le Éamonn Ó Donnchú. Sonc faighte ag Éamonn. Greamú láidir faighte aige. Faighte ar ais ag Chonamara. Boston. Cic saor isteach, deir an réiteoir. Cheap mise gur greamú maith a bhí ann ag Colm Holland ach cic saor isteach a bheas ann. Agus sé Tomás Ó Dúill a thógfas an ceann seo, ní an ceann is éasca i gcoinne na gaoithe sin. Ach sé a thógáil leis an gciotóg, thóg sé an ceann seo sa deasóg agus ceann seo thart. Thart ar 20 slat amach. Fáil réidh an ceann seo, ceann sin buailte aige ar chlé agus ar fóraoil agus feicfidh sibh an deacracht atá ann leis an gcic amach anseo. Agus ceapaim gur Séamus Ó Dónaill atá tagtha isteach sa gcúl. Séamus Ó Dónaill tagtha isteach sa gcúl anseo. Agus bhfuil beirt chúl báire maith ag Gaeil Chonamara. Agus an bhfuil sé ceann fada? Gaoth láidir anseo ar an Máimín. 2-9 le 0-4. Cúpla scór anseo go Chonamara Boston. Ceann liathróid álainn brúite anseo. Seans acu anois dhul ar an ionsaí. Déanta go deas ag Seán Fox, Seán Mac an tSionnaigh. Siar fad le Jack Ó Céide. Ó Céide isteach fad le Coleman. Greamú láidir faighte ag Coleman ó Chiarán ach fear láidir é. Faighte ag Jack Ó Céide. Cúpla scór anseo. Níl aon deifir ar Gaeil Chonamara Boston. Tá an ghaoth sin láidir. Coinneáil seilbh na peile athchúrsáil ansin ag Coleman. D'iarr sé faoin tríú pointe. Ceann sin an gcasfaidh sí. Tá sí ag breathnú ard ach ní chasfaidh sí sách sách mór agus í imithe ar dheis. Ach cén fáth nach dtabharfadh sé faoi? Muinín ag fear Charna Caiseal leis an scór ní fuair sé go dtí seo. Agus cúl báire Chlann na nGael, Eoin Ó Gríofa, réidh leis an gceann seo a thógáil. Ó Gríofa. Gearradh b'fhéidir Dara Ó Gríofa nó Diarmuid Ó Donnchú lár na páirce. Cuireann sé amach, chip, chip beag amach go lár na páirce, briste ansin ag James Ó Flatharta. Nó Ciarán Ó Cillín a bhí ann. Í léite anseo ag Dara Ó Suain. Dara. Ceann dainséarach sin. Brú greamú láidir déanta ag Tom Sally Mac Donncha. Greamú agus greamú láidir agus í faighte anseo ag Pádraig Mac Donncha. Déanta go maith ag Pádraig Mac Donncha. Téann sé síos ar an liathróid. Cic saor a bheas ann go Gaeil Chonamara. Boston. Cé atá á iarraidh? Tá ráite ag lucht bainistíochta Boston. Bhí Bradley Mac an tSionnaigh á iarraidh ach ní bhfuair sé é agus faighte ar ais ag Clann na nGael. Beidh Clann na nGael anois ag iarraidh an chéad iarracht seo ag Gaeil Chonamara anois a choinneáil faoi chois gan iad a scaoileadh ar ais sa gcluiche. Déanta go maith ag Ó Donnchú. Déanann sin greamú áirithe i lár na páirce. Faighte ansin agus í faighte ag Damien Ó Dúshláin. Damien ag cuartú cic saor anseo. Ní dóigh liom go raibh cic saor tuillte aige agus ar an talamh Liam Ó Conaola réiteoir ag rá go an iomarca coiscéimeanna tógtha agus é faighte anseo ag Darren Ó Ceallaigh, lánchúlaí. Darren ag dul isteach. Faighte anseo ag Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid isteach fad leis an lánchúlaí, lántosach fuair an cúl cinniúnach sin. Tomás Ó Dúill ar ais fada le Gearóid Ó Suain. Ó Suain, seans eile ar chúl anseo ag Clann na nGael, cúpla coiscéim tógtha ach an coiscéimeanna ag déanamh an jab níos éasca do Ghearóid Ó Suain agus an chéad scór faighte i gcoinne na gaoithe ag Clann na Ngael agus sin 2 10 acu siúd anois agus an lántosach sin Gearóid Ó Suain déanta go maith fuair sé an cúl sin ar fíordheireadh an chéad leath. Agus cheapfá go dteastódh b'fhéidir cúl ó Gaeil Chonamara Boston le tharraingt ar ais sa gcluiche. 2 10 le 0 4. Dar ndóigh, go háirid le Gaeil Chonamara, beidh siad thar a bheith sásta a bheith anseo seachas aon rud eile. Agus is éacht ann theacht abhaile agus deireadh seachtaine stairiúil dhóibh, cuma cad é sa pháirc nó. Ba bhreá leo an cluiche seo a ghnóthachtáil. Ceann dainséarach ag iarraidh Seáinín Beag Ó Conaola. Déanta go hálainn ag Seáinín Beag. Tá sé éalaithe istigh. Seáinín Ó Conaola. Casfaidh sé isteach. Bhfuil feall déanta? Cinnte tá. An bhfeicfidh muid cárta dubh anseo? Ceapaim go bhfeicfeá mar bhí sé, ní raibh sé i bhfad ó bheith istigh sa gcearnóg ach an oiread agus bhí mé ag rá libh go raibh Seáinín Ó Conaola, dá bhfaigheadh sé seilbh na peile leis an ngaoth sa dara leath, go raibh sé dainséarach é féin agus Tom Sally Mac Donncha. Bhuel, an chéad uair a fuair Seáinín Beag an liathróid, d'éalaigh sé taobh istigh agus cheapfá go mbeadh cárta dubh anseo, go mbeadh Liam Ó Conaola ag bronnadh cárta dubh ar Luke Ó Suain, tagtha isteach ag leath ama, agus b'fhéidir go n-athródh sé sin cúrsaí, go háirid sa dara leath seo, i gcoinne na gaoithe. Agus an bhfeicfidh muid cárta, níor 'spáin sé cárta ar bith dhó fós, ach ceapaim go bhfuil ag Luke, go bhfuil sé, agus tá Luke ag tíocht an taobh seo den pháirc, mar sin, cárta dubh agus seans anseo ag Seán Fox cúilín a aimsiú, faighte ag Fox agus sin cúilín eile, cúigiú cúilín faighte acu. Lucht bainistíochta Gaeil Chonamara, brú suas anois agus brú a chur ar leaids Chlann na nGael gan scaoileadh amach. Agus, bhuel, beidh siad ag cuartú cúpla scór anois a chuirfeadh brú orthu. 12 nóiméad caite sa dara leath ach cuimhnigh gur gortú chuir as do Pháraic Ó Tiarnáin ag tús an chéad leath sin mar is dóigh nach mbeidh ach 8 nóiméad caite againn dháiríre sa dara leath. Amach go lár na páirce, lámh le lámh le fear Bhoston, faighte arís ag Coleman, faighte an t-am sin ag Pádraig Mac Donncha, fear as Carna, faighte ag Ciarán Ó Cillín, ceann dainséarach isteach sa spás ag Bradley Mac an tSionnaigh, Mac an tSionnaigh ag iarraidh casadh, casadh ar an gciotóg. Maith a fhaigheann sé. Stíl an tacaíocht sin caillte ansin ag Seán Fox do na Gaeil agus seans anseo. ag Clann na nGael anois briseadh amach agus b'fhéidir frustrachas ag baint leis an gceann sin. Siar a Hynes. Sin é fear Chlann na nGael. Coinneoidh sé na peile. Beirt acu i lár páirce thar a bheith láidir. Diarmuid Ó Donnchú isteach fada le Josh McGrath. Josh ag Éamonn. Éamonn ciúin sa dara leath. Bhí sé cineál sa gcéad leath. Éamonn fada le Dara Ó Gríofa. Ar ais ag Éamonn Ó Donnchú. Éamonn déanta go deas ach an liathróid sin caillte agus í faighte anseo ag Papa Nicholas. Anois, seans acu. Faighte ag Jack Ó Caoide. Feiceann sé Colmán Mac Chiaráin. Colmán le ciumhais na bróige. Is breá leis é sin. Scil álainn ar fad. Tom Sally. Liathróid álainn ag Tom Sally Mac Donncha. Anois tá seans ag Pádraig Mac Donncha le ionsaí. B'fhéidir cúilín a aimsiú. Bhuel, b'fhéidir siad ag cuimhneamh ar chúl. Faighte anseo ag Colm Holland. Colm Holland. Casann sé siar. Blocáil iontach déanta ar Holland. Faighte ag Pádraig Mac Donncha. Do na Gaeil, bhfuil siad in ann scór ar a laghad a aimsiú as seo? Bradley Mac an tSionnaigh. Bradley R. Bradley go cruinn! Cúilín álainn ag Gaeil Bhostún Chonamara agus déanta go deas ansin ag Bradley Mac an tSionnaigh agus sé chúilín faighte acu, 2, 10. Bhfuil siad in ann an bhearna sin a laghdú? Agus tiocfaidh an bhrú má tá siad in ann cúpla scór eile a aimsiú anseo. Sé chomh maith a rá ar an bpáirc is gaire b'fhéidir atá acu i mBoston. Agus, bhuel, tá cleachtadh mhaith ag leaids Gaeil Chonamara Boston a bheith ag imirt sa teas thall ansin sa samhradh, gCraobh Shinsir Peile Boston. Mar sin ní bheidh an teas ag cur as orthu. Agus an teas ag méadú anseo agus muid théis an 12 anseo ar Pháirc an Mháimín. Tá sibh ag breathnú ar Chlann na nGael agus Gaeil Chonamara Boston. Má tá sibh ag breathnú air i mBoston nó i gContae na Mí nó aon áit eile ar fud na cruinne, bain sásamh as Comórtas Peile na Gaeltachta ar ais anseo ar Pháirc an Mháimín den chéad uair ó 2002 agus ar ais mar chomórtas den chéad uair, dar ndóigh, le 3 bliana, faighte ag Clann na nGael, dhul ar ionsaí ach cosaint mhaith déanta anseo ag Gaeil Chonamara Boston sa dara leath, faighte ag Dara Ó Gríofa. Dara ag cuimhniú, b'fhéidir rófhada b'fhéidir tabhairt faoi na postaí. Siad sásta seilbh na peile. Dara Ó Gríofa, liathróid álainn le ciumhais na bróige, léite ansin ag an lántosach sin é Gearóid Deasún. Gearóid ag casadh. Gearóid ag casadh ar an deasóg. Tá an ghaoth sin chomh láidir, an-deacair tabhairt faoi. Faighte anseo ag Rory Truitt. Sin an scóráil anseo. Bhfuil Clann na nGael? Tá agus sin ceann éasca agus d'oibrigh sé sin go hálainn ar fad. Clann na nGael a bhí brú orthu, déanta go deas acu agus an scór is éasca a bhí acu gan luí agus an bhearna sin anois méadaithe acu agus, bhuel, na scóranna sin ag tíocht níos éasca do Chlann na nGael agus Josh McGrath agus cheapfainn le mo chuid nótaí go b'in an chéad scór atá faighte ag Josh an tráthnóna seo. Faighte ag Colmán Mac Ciaráin. Marc tógtha ag Colmán. Tabharfaidh sé liathróid ag iarraidh Bradley Mac an tSionnaigh a aimsiú. Bradley ach léite ansin ag an lánchúlaí Clann na nGael, Darren Ó Ceallaigh. Faighte ag Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid ag iarraidh Éamonn a aimsiú. Preabfaidh sí sin amach go Éamonn. Coinneoidh sé istigh é. Déanta go maith ag Éamonn. An luas atá ag an fear idirchontae. Éamonn fós ag imeacht leis. Caithfidh sé an liathróid isteach mar sin a rinne sé leis an cúl a chruthú. Faighte ag Tomás Ó Dúill. Ar ais chomh fada le Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid í sin a chur thairis an trasnán. Níl, ar chlé agus ar fóraoil an t-am sin. Agus cúl báire Séamus Ó Dónaill isteach amach. Ó Dónaill amach fada. Agus faighte anseo ag Tom Sally. Déanta go hálainn ag Tom Sally Mac Donncha. Sin liathróid álainn. Flic beag deas ansin agus í faighte ag Páraic Mac Donncha. Páraic Mac Donncha anois chun cinn. Páraic isteach fad le Seáinín Beag. Seáinín ag casadh taobh istigh. Bhfuil sé in ann dhul ag éalú taobh istigh den chosán. Tá sé fós ag imeacht leis. Cúpla coiscéim tógtha ag Seáinín. Cas, sleaschéim deas. Ag iarraidh casadh. Cic saor déanta agus fáilte ansin agus coinneoidh sé ceann sciobtha a thógáil. Seáinín. Má tá siad in ann seilbh na peile a chur isteach ag Tom Sally agus Seáinín, tá siad ag cruthú dainséar. Tá deacracht b'fhéidir ná chur isteach sách minic agus, bhuel, scóranna ag tíocht isteach anseo ar Pháirc an Mháimín faoi na cluichí eile. Rinn Ó gCuanach, 1 6, 0 6 ag Wolfe Tone na Mí. Agus scór faighte ansin, an seachtú cúilín faighte ag Gaeil Chonamara. Theastaigh cúl mar cheapfainn, ach 0 0 7 le 2 11, an ghaoth sin fós an-láidir. Cúl báire Chlann na nGael anois Eoin Ó Gríofa leis an gceann seo a thógáil. Cárta dubh sin fós ag Clann na nGael agus thart ar chúig nóiméad caite ar an gcárta dubh sin. Déanta go deas. Colmán Ó Ciaráin arís. Déanta go hálainn. Anois tá spás ag Colmán Ó Ciaráin. Is breá leis dul chun cinn. Luas aige, láidreacht aige, cumas aige. Fós ag imeacht leis. Colmán ag casadh. Casfaidh sé ar an deasóg. An gcuirfidh sé thairis an trasnán. Cuirfidh sé thairis an trasnán. Colmán Ó Ciaráin. Leaid an chluiche atá imrithe ag fear Charna Caiseal. Trí chúilín ón imirt faighte aige agus ag imirt thar cionn ar fad. Bhuel, nuair a d'fhág sé ceantar Chonamara, bhí daoine ag rá gurb é ceann de na peileadóirí is fearr a bhí i gConamara ag an am agus, bhuel, tá sé ag cruthú fós gurb é ceann de na peileadóirí is cumasaí atá taobh seo tíre, cé go bhfuil sé imithe go Boston leis roinnt mhaith. blianta. 2, 11 le 0, 8. Bhfuil siad in ann cúpla scór eile a aimsiú? Tá chúig nóiméad ar a laghad fágtha ar an gcárta dubh. Tá cinnte go bhfuil Liam Ó Conaola ag coinneáil súil leis. Chúig nóiméad, 45 soicind atá caite agamsa ar an gcárta dubh. Is cuimhne go raibh Déanta go maith ag Jack Ó Céide. Anois tá seans eile acu an ionsaí faighte ag Michael Kerr. Michael Kerr, ceann dainséarach. Bradley Mac an tSionnaigh ag iarraidh dul siar ach éalaigh siar ansin ach déanta go maith ag lánchúlaí Clann na nGael, Darren Ó Ceallaigh. Chuir sé dorn leis agus bhuel seachas sin bhí fear 40 slat, fear Thír Eoghain, imithe isteach agus cheapfá go mbeadh cúl acu. Deifir anois ar leaids Bhostún. Tiocfaidh Seán Fox anseo chun an ceann seo a thógáil. Chuirfeadh sé seo, chuirfeadh sé seo misneach cinnte go leaids Chonamara. Gaeil Chonamara as Boston. Cic ceathracha 5. Fuair Dara Ó Gríofa ceann álainn an taobh eile den pháirc sa gcéad leath. Ceann seo níos deise, níos éasca don deasóg. Buailte aige, casadh sí ceann dainséarach, bhfuil aon duine in ann dorn a chur léi? Coinnithe istigh ag Seáinín Ó Conaola ach níl sé in ann í a choinneáil istigh agus chuir sé dorn léi cinnte. Agus, bhuel, tá siad ag cur brú ar Chlann na nGael anseo. Agus cúl báire Chlann na nGael, Eoin Ó Gríofa, tógáil a chuid ama anseo. Leaids Gaeil Chonamara, níl siad an-sásta go bhfuil sé ag tógáil an méid sin ama. Tá sé ag tógáil neart ama anseo Eoin Ó Gríofa. Chonaic muid ciceanna amach gleoite aige sa gcéad leath. Tiocfaidh sé íseal ach fada amach anseo. Faighte ag Mícheál Ó Cadhain. Brú damanta anois á chur ag leaids Gaeil Chonamara Boston ar an liathróid ach í tugtha uaidh ag Mícheál Ó Cadhain. Bhí spás aige féin dhul chun cinn agus an réiteoir ag dul isteach ag caint leis anois. Feall déanta. Agus b'fhéidir gurb in an frustrachas a tharla nuair a thugann tú uait seilbh na peile ach le bheith féaráilte do Mhícheál Ó Cadhain. An-chluiche imeartha aige go dtí seo. Agus cárta buí b'fhéidir a fheicfeas muid. Cárta dubh. Cárta dubh do Mhícheál Ó Cadhain. Cheap mise go b'fhéidir cárta buí a bheadh ann ach ní mise an réiteoir mar sin tá 7 nóiméad fágtha, 3 nóiméad fágtha ar chárta dubh Chlann na nGael agus ceann Gaeil Bhostún díreach tosaigh. Déanta go maith ansin ag Colm Holland as Tír Eoghain. Cic saor gnóthaithe aige, spás taobh istigh, má fheiceann siad é. Faighte anois ag Colman Ó Maolchiaráin. Colman breathnú chun cinn, casann sé siar. Tugann sé pas láimhe, déanta go deas, ar ais, faighte ar ais ag Coleman, Coleman go hard, Coleman, bhfuil sí cruinn? Bhfuil sí? Tá! Cén áit eile a chuirfeadh Colman Ó Maolchiaráin é? An ceathrú cúilín ón imirt faighte aige, 0, 9 atá anois aige, atá ag Gaeil Chonamara Bhostún agus 0, 4 ag Colman Ó Maolchiaráin. Agus. 2, 11, 0, 9. Tá an bhearna sin á laghdú, 3 chúilín as cos i dtaca faighte ag Gaeil Chonamara. T-am dhá mheilt ag cúl báire Chlann na nGael, Eoin Ó Gríofa. Ceann seo suas san aer. Amuigh ansin tá Micheál Kerr, ach amuigh ansin tá fear Chlann na nGael agus é gnóthaithe ag Clann na nGael. Faighte anseo lár páirce ag Dara Ó Gríofa. Faighte ar ais ag Clann na nGael anois agus ag iarraidh an ionsaí. Ceann dainséarach ansin. Ag iarraidh Tomás Ó Dúill a aimsiú. Caitheann Tomás Ó Dúill an liathróid sin cinnte. Cic saor eile go Gaeil Chonamara. Caithfidh siad an bhrú a chur air mar beidh Clann na nGael ar ais anois go 15 fhear faoi cheann cúpla nóiméad agus beidh an cosantóir sa mbreis acu siúd. Tá thart ar 9 nóiméad, ceapaim go bhfuil nóiméad amháin eile fágtha ag an ag cárta dubh Chlann na nGael. Faighte anseo ag Seán Fox. Seán Fox, breathnaíonn sé chun cinn. Déanann feall déanta ag James Ó Flatharta ag teacht chun cinn. Greamú láidir curtha isteach ag James Ó Flatharta agus cic saor faighte ag James Ó Flatharta agus Seán Fox idir an bheirt acu. 2 1 le 0 9. Agus bhuel tá an cic saor sciobtha tógtha ach an réiteoir ag rá go bhfuil fear Chlann na nGael an cead ar ais aige. Sé Luke Ó Suain. Eisean teacht isteach. Ionadaí a tháinig isteach ag leath ama, tháinig sé isteach do a dheartháir, Cillian. Agus tiocfaidh sé díreach isteach. Seo é Pádraig Mac Donncha. A ghaoth ina chuid seolta. Ach tá sé. Dá mbeadh líne 65 ar an bpáirc anseo, bheadh sé níos gaire dhó sin ná líne 45. An ceann sin ard, bhfuil sí cruinn ach ar chlé agus ar fóraoil. Iarracht mhaith a bhí aige. Ach anois tá imreoir sa mbreis anois ag Clann na nGael. Céard a dhéanfas Gaeil Chonamara Bhostún? An mbrúfaidh siad suas. Tá siad taobh thiar. Ach ba cheart go mbeadh imreoir sa mbreis anseo ag Clann na nGael agus b'fhéidir beidh sé níos éasca ar Eoin Ó Gríofa an chic a chur amach. Ó Gríofa, cuartú ceann gearr, faighte aige agus é faighte ag Ruairí Tuite, Ruairí faoi bhrú. Faoi bhrú ansin ag Pádraig Mac Donncha, greamú maith ag Mac Donncha, cuir fear Chlann na nGael, fear na Mí faoi bhrú. Pas láimhe tugtha uathu agus é faighte beirt ag dul i dtreo an pheil. Faighte ag Bradley Mac an tSionnaigh. Bradley Mac an tSionnaigh. Sin liathróid álainn sa spás anseo. Á, mí-ádh ceart le Tom Sally Mac Donncha. Phreab an liathróid róláidir dhó. Bhí rothar aonair iontach déanta aige agus, bhuel, b'é na rudaí beaga a theastaíonns uait má tá tú ag dul cluiche i gcomórtas peile na Gaeltachta a ghnóthachtáil. Ar aghaidh le Clann na nGael. Faighte ag Luke Ó Suanta tagtha ar ais chun páirce. Ní raibh sé díreach tagtha isteach ag leath ama. Nó spáineadh an cárta dubh dhó. Faighte anseo ag Tomás Ó Dúill, Tomás Ó Dúill thairis an trasnán, tá sí imithe ar chlé agus ar fóraoil. Agus seans eile imithe amú anois ar Chlann na nGael. Dhá chúilín faighte acu sa dara leath seo. Sé cinn faighte ag Gaeil Chonamara i mBoston. Déanta go hálainn ag Michael Kerr ansin, fear Bhoston. Déanta go deas aige. Tíocht isteach láidir. Agus mar a deir mé, b'fhéidir go bhfuil an aclaíocht ag leaids Bhoston. Ag imirt is ag imirt Galmpton ansin. Páirc deas i Galmpton a bhíonn sna cluichí ar bun. Faighte anseo. Colmán Ó Maoilchiaráin. An-chluiche imeartha aige. Dá mbeadh laoch na himeartha anseo idir é féin agus Éamonn Ó Donnchú bheadh sé. Faighte anseo. Déanta go maith. Anois tá seans ag arís dhul ar ionsaí. Tarraingthe siar. Dainséar anseo. Bain leis. Faighte ag Pat McNicholas. Faighte ar ais é. Anois tá seans ag dhul chun cinn. Sí faighte ag Tom Sally. Bhuel níl. Sí faighte ag Bradley Mac an tSionnaigh. Bradley. Feicfidh sé Tom Sally Mac Donncha leis féin. Ní thabharfaidh sé feil dhó, tabharfaidh sé faoi na postaí ach an ceann sin ag éalú agus ag éalú ar chlé agus b'fhéidir gur cheart dó an pas a thabhairt agus na seansanna seo a dhul amú anois nuair atá chuile cheann ag teastáil go Ghaeil Chonamara Bostún. Níl aon dabht faoi an-chluiche imeartha acu go dtí seo. An-deacair theacht as Boston. Roinnt acu tíocht roimh na seachtaine, roinnt acu tíocht an tseachtain seo caite agus roinnt acu tíocht tráthnóna aréir. Clann na nGael, bhuel, is fada an turas as Contae na Mí ach níl sé chomh fada leis an eitleán as Boston. Eoin Ó Gríofa. Ceann álainn suas san aer an ceann sin ceartha suas déanta go maith. Faighte anois ag James Ó Flatharta. James, d'éirigh sé faoi na postaí, buailfidh sé ard é, bhfuil Bradley Mac an tSionnaigh á choinneáil istigh, ní dóigh liom go bhfuil agus preabann sí sin go fuarchúiseach agus ar fóraoil. B'fhéidir gur cheart do James é a thabhairt leis, an cumas aige. Lánchúlaí anseo. Agus bhuel, tá liathróid fágtha amach ag Bradley Mac an tSionnaigh, fear an dara slat. D'fhág sé go deas é go Eoin Ó Gríofa. Eoin Ó Gríofa anois ag cuartú peil eile ach, bhuel, Liam Ó Conaola, fear atá fós ag imirt leis an Spidéal, tuigeann sé féin go maith é. Eoin Ó Gríofa éis an pheil sin a chiceáil uaidh agus beidh cárta buí anseo go chúl báire na Mí, Clann na nGael. Ach b'fhéidir gur cheart dó an pheil sin a chaitheamh isteach seachas aon rud eile. Faighte anseo ag leaids Chlann na nGael. Isteach sa lár, botún déanta. Anois tá seans ag an ionsaí. Má éalaíonn sí istigh, Seánie Ó Conaola, tá sé imithe istigh. Caithfidh sé, caithfidh siad b'fhéidir cúl a oibriú as seo. Déanta go deas aige. Preabfaidh sí chomh fada le Pádraig Mac Donncha. B'fhéidir go bpreabfaidh. Faighte ag Mac Donncha. Fós ag imeacht. Bhfuil cic éirice anseo? Cheapfainn go bhfuil. Bhuel tá cic saor cinnte ann. Ar cic éirice atá ann? Níl mé cinnte. Posta buailte. Í tógtha crua de Liam Ó Conaola. Caithfear a tharraingt siar. Ach bhuel, arís, Seáinín Ó Conaola ar ais chomh fada le Pádraig Mac Donncha. An raibh sé taobh istigh den líne bán sin. Ní dóigh liom go raibh, deir an réiteoir, ach an dtabharfaidh siad faoi chúl? B'fhéidir go gcaithfidh siad tabhairt faoi chúl anseo. 2 9, 2 1 le 0 9. Thug sé a phointe ansin, Seáinín Beag Ó Conaola. Agus thar aon rud eile nach iontach go bhfuil deis ag a leithéid de Seáinín Ó Conaola, Colmán Mac Chiaráin agus na leaids eile as Conamara theacht ar ais anseo agus imirt ní amháin sa mbaile anseo i gConamara ach ag imirt i gcomórtas peile na Gaeltachta ar ndóigh. Foirne a chuaigh amach chomh fada le Boston is d'imir i gcoinne Gaeil Chonamara go minic. As Conamara an taisteal a bhíonns ann agus an cluiche cairdiúil a bhíonns ann ach níl tada cairdiúil, tá sé seo iomaíoch agus ba bhreá leo cluiche a ghnóthachtáil i gcomórtas peile na Gaeltachta. Eoin Ó Gríofa, nuair a deireadh bhí an T amach roimhe agus an liathróid, an t-am seo níl an T, tá an T chun easú, caithfidh sé a bheith caithfidh sé a bheith cúramach mar tá cárta buí faighte aige go dtí seo. Liam Ó Conaola as Cumann an Spidéil agus iar-chúl báire na Gaillimhe, Mánas Breathnach a bhí ag imirt leis siúd agus Mánas anois mar comh-bhainisteoir fhoireann peil na mban na Gaillimhe ach bhí chuile chuile chleas ag na cúlbáirí mar sin tá a fhios ag Liam go maith céard a bhíonns ar bun ag na cúlbáirí. Caithfidh sé an pheil seo a chaitheamh isteach. Seacht gcúilín. An bhearna sin laghdú run eile ag na Gaeil as Conamara, Gaeil Chonamara Boston. Comórtas ar bun acu faoi láthair ar na meáin shóisialta agus geansaíochaí álainn bán is glas le gnóthachtáil. Ach tá siad ag iarraidh go mbeadh na geansaíochaí sin ag fanacht i gcomórtas peile na Gaeltachta na bliana seo. Faighte anseo, b'fhéidir go bhfaigheadh Clann na nGael scór amháin eile anseo sa dara leath i gcoinne na gaoithe. Seo an lántosach atá anseo, Gearóid Ó Suain. Déanta go hálainn ansin ag James Ó Flatharta an t-am sin. Sin Damien Ó Dubháin a bhí ann. Cic saor faighte ag Gaeil Chonamara agus dá mbeadh siad in ann cúl a aimsiú anseo. Tá momentum ar fad ag athrú sa gcluiche seo agus caithfidh siad cúpla scór a aimsiú. Tá Jack Ó Céide ag fáil Tá Jack Ó Céide ag fáil cóir leighis anseo agus tá an réiteoir ag dul ag caint le beirt de na himreoirí anseo. Sé Darragh Ó Suain atá in uimhir 18 agus James Ó Flatharta ar uimhir 3. Agus bhuel maor taobhlíne ag dul ag caint le Liam Ó Conaola anseo. Agus go bhfeicfidh muid an bhfaca sé tada, ní fhaca mise mórán. Tá 90 soicind fágtha ar chárta dubh Gaeil Chonamara, Boston. Agus lucht Clann na nGael, níl siad féin sásta. Agus cheapfainn, níl siad an-sásta leis an méid a chonaic siad ach, bhuel, ní fhaca muid, ní fhaca mise tada, caithfidh mise a rá, Liam Ó Conaola ag dul ag caint leis an bheirt acu. Agus cárta buí an taobh atá ann. Agus cárta dubh isteach anseo agus Mícheál Ó Cadhain mar sin 15 i gcoinne 15. anseo agus tá ar a laghad 7 nóiméad agus cheapfainn go mbeidh méid níos mó fágtha anseo. Bhfuil Tom Saighneán ag coinneáil istigh, tabharfaidh sé bróg le faoi dheireadh, déanta go deas ceann dainséarach ach istigh ansin tá Dara Ó Gríofa ansin do Chlann na nGael agus Dara Ó Gríofa suí siar anois ag iarraidh an bhearna sin a chosaint, ag iarraidh an bua sin a chosaint do Chlann na nGael. Déanta go deas, léite ansin ag Colmán Mulchearn, léite ag pheileadóir Colmán Mulchearn, dhul chun cinn, an chéad greamú briste aige, faighte ag Bradley Mac an tSionnaigh, bhfuil sé in ann cúl a aimsiú anseo, marc tógtha aige, tá leis, mar thóg sé cúpla coiscéim, ceapaim go mb'fhéidir gur cheap sé go raibh seans eile aige, ach chuirfeadh, má tá sé in ann an cúilín seo a chur thar an trasnán, chuirfeadh sé dhá chúl idir na foirne. Agus bhraithfeá momentum, bhraithfeá lucht leanta anseo, cinnte tá. Cuid acu anseo ag tabhairt taca do Chlann na nGael ach an ceann sin imithe ar fóraoil, cheapfainn. Tá, agus sin botún ansin ag Bradley Mac an tSionnaigh. Ach tá sé le brath anseo ar Pháirc an Mháimín gur bhreá leis an lucht áitiúil anseo. Daoine a chaith seal i mBoston ag obair, ag imirt. Baint súp agus sásamh as. Ba bhreá leo go mbeadh Gaeil Chonamara in ann bua a fháil anseo. Tá roinnt acu atá ceangailte dar ndóigh le Clann na nGael chomh maith, ach tá mé cinnte go bhfuil cuid acu ag súil go mbeadh leaids Boston in ann an bua a fháil anseo. Faighte ag Bradley, Éamonn Ó Donnchú míshásta leis an greamú sin. Faighte anseo. Déanta go hard. Colmán Mulchearn. Tá sé lárnach an chuile rud atá sé in ann a dhéanamh anseo. Faighte anseo ag Micheál Kerr. Micheál Kerr, fear Boston féin. Fear taobh leis. Pat Mac Nioclais, faighte ag Colmán Mulchearn. Colmán, tabharfaidh sé pas chomh fada le Mícheál Ó Cadhain. Mícheál Ó Cadhain fós ag imeacht. Mícheál Ó Cadhain go hard ach bhí sé faoi bhrú agus an ceann sin imithe ar dheis. Sin 3 cinn anois as a chéile curtha amú ag Gaeil Chonamara as Boston. Agus caithfidh siad agus sin an treoir atá siad ag fáil ón taobhlíne oibriú isteach. Caithfidh siad b'fhéidir cúl a aimsiú anois. 2 1 le 0 10. Caithfidh siad b'fhéidir cúl a oibriú as seo. 30 nóiméad díreach caite anseo sa dara leath, 60 nóiméad caite. Ach mar a deir mé bhí neart am, eh, am ag tús an chluiche, tús an dara leath sin caite. An siad in ann cúl a aimsiú. Cheapfá b'fhéidir go mbeadh Clann na nGael in ann an bhearna seo a choinneáil. Eoin Ó Gríofa an t-ádh leis arís. Ní fhaca an réiteoir an t-am sin é mar tá sé ag tógáil cúpla seans leis na ciceanna amach seo. Tá sé ar chárta buí. Ní fhaca mise cúl báire ag fáil dhá chárta buí as a chéile riamh ach b'fhéidir go dtarlóidh sé fós anseo. Éamonn Mac Donncha, déanta go maith ag an tiománaí. Faighte ag James Ó Flatharta. Faighte ag Mícheál Ó Cadhain anseo do Ghaeil Chonamara Boston. Más aon rud, cuma cén toradh a bheas ann, tá croí agus spiorad spáinte ag leaids Boston. James, dul chun cinn. Fear as Carna Caiseal. Déanta go fada le Mícheál Ó Cadhain. Mícheál Ó Cadhain ar ais. Théis an gcárta dubh sin a fháil. Pádraic Mac Donncha, Pádraic, ceann dainséarach, blocáil iontach déanta ansin. Pádraic í a chaith isteach b'fhéidir, ní mórán rogha aige. Cuireann sé amach fad le Colman Mulchearn, Colman. Deir Colman b'fhéidir aghaidh a thabhairt chun cinn. Cosantóir Chlann na nGael, ag iarraidh a choinneáil taobh amuigh. Ceann dainséarach isteach fad le Seáinín Beag Ó Conaola. Seáinín ag casadh, Seáinín ag bualadh, sábháil iontach déanta ag Eoin Ó Gríofa. Bhuel rinne Seáinín Beag Ó Conaola chuile rud ceart ach sábháil iontach déanta ag Eoin Ó Gríofa. Ó Conaola agus Ó Gríofa, an bheirt acu. Ag coinneáil súil ar a chéile, a mhalairt a bhí ann sa gcéad leath, Ó Conaola a bhí sa ngól do Ghaeil Chonamara an taobh eile den pháirc agus sábháil iontach déanta aige siúd. Ach Eoin Ó Gríofa as Clann na nGael ag déanamh cinnte nach ndeachaigh cúl isteach ansin ag Seán Ó Conaola agus Seáinín Beag, bhuail sé, rinne sé chuile rud ceart, íseal, ach Ó Gríofa, Fear idirchontae théis sábháil iontach a dhéanamh. Beidh chúig nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Ceann dainséarach i mbéal an chúil. Bhfuil sé in ann? Buaileann sí maide trasnán. Buaileann sí an spota dubh ansin. Tagann sí amach agus an t-ádh dearg ansin le Clann na nGael. Bhuel, bhí muid ag rá go dteastaíonn sciorta den ádh uait le Comórtas Peile na Gaeltachta a ghnóthachtáil agus, bhuel, b'fhéidir go b'in an tois. Éamonn Ó Donnchadha, sé thar cionn sa gcéad leath. Ciúin b'fhéidir sa dara leath. Ach tuigeann Clann na nGael anois go bhfuil an t-am dhá mheilt. Ach chúig nóiméad d'am cúiteamh gortaithe. Ach an rud is tábhachtaí dhóibh sin ná go bhfuil 7 gcúilín ar chlár an scóir. Níos mó acu ná Gaeil Chonamara. Agus níl siad ag iarraidh an liathróid seo a chiceáil isteach. Faighte ag Dara Ó Gríofa. Dara b'fhéidir ag iarraidh dul timpeall agus cúilín, cúilín cinniúnach a aimsiú. Dara go hard, Dara ar chlé agus an ghaoth sin ag breith air agus tiocfaidh Séamus Ó Dónaill amach anois leis an gcic, cic amach a thógáil go sciobthaí. Lucht Clann na nGael beagnach cinnte go mbeidh siad sa gcéad bhabhta eile ach níl aon dabht faoi go bhfuil an-choimhlint feicthe ansin. Faighte go deas ansin ag Luke Ó Suain ansin go Chlann na nGael. Níl uathu anois ach seilbh na peile a choinneáil seachas aon rud eile agus beidh siad sa gcéad bhabhta eile. Faighte anseo acu. Dainséar ag baint leis. Bhfuil siad in ann cúilín amháin a aimsiú. Dara Ó Suain, Dara, bhfuil sí sin cruinn? Níl. An ceann sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. Ceann eile imithe amú. Agus réiteoir ag iarraidh ionadaí a chur isteach anseo. Séamus Ó Dónaill. Faighte anseo i lár páirce déanta go deas agus í faighte ag Rory Tuite an t-am sin. Agus Clann na nGael anois ag baint an stangadh amach as an gcluiche seo. Agus thiocfadh dhób cheapadh go bhfuil a ndóthain déanta acu anois ach an-theacht aniar ag Gaeil Chonamara as Boston. Thar aon eile baineann siad sult agus sásamh as an deireadh seachtaine, mé cinnte. Lucht féachana atá thall ag ithe bricfeasta nó ag ól cupán caife thall i mBoston go bhfuil siad féin ag baint sult as. Ag iarraidh cúpla scór eile a aimsiú ach tá an t-am dhá mheilt agus cheithre nóiméad go leith caite am chúiteamh gortaithe. Agus go b'fhéidir go b'in é sin Na Piarsaigh nó Naomh Abán Baile Mhúirne a bhéas ag imirt i gcoinne Chlann na nGael, cheapfainn. Agus, bhuel, Clann na nGael an-mhaith sa dara leath, sa gcéad leath. Agus an dá chúl sin cinniúnach faighte ar ais ag Eoin Ó Gríofa, fiú an sábháil deireanach a rinne Ó Gríofa thar cionn ar fad. Mícheál Ó Cofaigh anseo agus iad ag coinneáil seilbh na peile go deas anseo. Faighte ag Éamonn Ó Donnchú, an-chluiche imeartha ag Éamonn. Éamonn agus a chuid luas, a chuid aclachta. Suntasach sa gcluiche seo dar ndóigh, agus beidh sé suntasach thar an deireadh seachtaine tá súil ag Clann na nGael. Faighte ag Dara Gríofa, fear eile a bhí cumasach ar an chluiche seo. Dara chun cinn. Gaeil Bhostún ag iarraidh seilbh amháin eile b'fhéidir a aimsiú. Ach Clann na nGael ag coinneáil seilbh gan aon deifir orthu dhul chun cinn. Tom Sally Mac Donncha ag iarraidh coinneáil siar, déanta go maith. Faighte ag Coleman Mac Ciaráin céile go Ghaeil Chonamara Boston. Coleman thar cionn ar fad an cluiche seo. Déanta go deas. Anois Bradley McIntyre. Tá cúpla imreoir chun cinn ag Gaeil Bhoston mar sin an-chur chun cinn. Faighte anseo ag Jack Ó Céide. Caithfidh siad dhul agus cúl a aimsiú as seo. Jack, caithfidh sé dhul thimpeall b'fhéidir ar Darren Ó Ceallaigh. Fós ag imeacht tá Jack. Jack ag casadh taobh amháin. Jack fós ag imirt. Fear Bhearna. Cuireann sé ard é agus b'fhéidir gur cheart é a bhualadh íseal ach bhuail sé ar fóraoil seachas aon rud eile agus, bhuel, b'fhéidir go b'in an seans imithe. 2 1 le 0 10 anois atá ann agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo, uimhir a 21. Sin Dónal Ó Ráinne, fear eile áitiúil anseo agus nach iontach go bhfuil Dónal Ó Ráinne ag teacht isteach in áit Tom Sally Mac Donncha. Tom Sally, cluiche maith imeartha aige, cúpla flic álainn déanta anseo, is minic a déanta aige i Pháirc an Mháimín. Agus Dónal Ó Ráinne, Leitir Móir é féin tagtha isteach. Seans anseo, b'fhéidir an scór deireanach anseo ag Diarmuid Ó Donnchú, Ó Donnchú ar ais, seans anseo eile ag Clann na nGael, ceann íseal, éasca ansin ag Séamus Ó Dónaill i gcúl Gaeil Chonamara Bhostún, faighte ag James Ó Flatharta. James faoi bhrú. Geansaí tarraingthe siar ar James. Agus í faighte anseo ag Colm Holland. Caithfidh siad dhul chun cinn anois. Greamú soiniciúil déanta ansin ag Tomás Ó Dúill. Tá sé nóiméad caite, sé nóiméad go leith caite in am cúitimh gortaithe. Faighte ag Pádraic Mac Donncha. Pádraic. Casadh. Feiceann sé Mícheál Ó Cadhain leis. An-chluiche imeartha ag Pádraic tháinig sé isteach. An-chluiche imeartha ag Mícheál Ó Cadhain. Gan, gan chluiche. Réiteoir ag rá gur cic saor a bheas ann. Caithfidh siad seo a chur isteach ar imeall na cearnóige. 2 1 le 0 10. Fiú an cúl féin anois ag an t-am seo cheapfainn. Ach níl aon dabht faoi. An-chluiche imeartha ag leaids, leaids Bhoston. Agus bainfidh siad taitneamh as an chuid eile den deireadh seachtaine. Seans acu b'fhéidir an liathróid a chur isteach ar imeall na cearnóige. Tá 7 gcúilín ann, theastódh cúl agus b'fhéidir am ón réiteoir, Pádraic Mac Donncha. Cuirfidh sé an ceann seo ar imeall na cearnóige. Feiceann sé Seáinín Beag Ó Conaola, Seáinín Beag, sleamhnaíonn sé. Faoi bhrú, slogtha suas ag triúr, cuireann sé liathróid amach chomh fada le Michael Kerr, Michael Kerr, taobh leis, déanta go maith anois, faighte ag Pádraig Mac Donncha, caithfidh sé a dhul íseal, Mac Donncha, ó, sábháil déanta ag an cúl báire arís, Eoin Ó Gríofa agus 11 chúilín faighte agus sin é, tá an fheadóg deireanach séidte i gcluiche stairiúil anseo idir Gaeil Chonamara is Boston, 0-11 a chríochnaigh siad le 2-11 ag Clann na nGael ach nach iontach an taispeántas a thug leaids Boston, leaids as Conamara dar ndóigh, an chuid is mó acu agus roinnt eile acu as Ciarraí, Maigh Eo, Tír Eoghain agus lucht bainistíochta as Fear Manach roinnt de na himreoirí chomh maith ach cluiche iontach imrithe acu, roinnt acu tagtha as Boston féin, a rugadh tógadh thall as mBoston ach go leor acu atá tagtha anseo thar toinn as ceantar Chonamara anseo mar atá déanta ag leaids as Conamara agus mná as Conamara ó na seascadaí, seachtóidí agus suas chomh fada le an lá atá inniu ann, iadsan tagtha abhaile, an-chluiche imrithe acu ach Clann na nGael, dar ndóigh tá ceangal anseo le ceantar Chonamara acu siúd chomh maith, iad róláidir faoi dheireadh agus an dá chúl sin sa gcéad leath cinniúnach. Clann na nGael, beidh siadsan sa gcéad bhabhta eile, an cluiche stairiúil buaite ag Clann na nGael anseo ar Pháirc an Mháimín, 2-11 ag Clann na nGael, 0-11 ag Gaeil Chonamara. Fanaigí linn, neart cluichí, neart aicsin ag teacht aníos agus beidh Clann na nGael ag imirt anseo ag 11 maidin amárach ach ón gcluiche seo, scór deiridh, 2-11 le 0-11. Fan linn anseo ar Chainéal Spóirt TG4 mar beidh neart cluichí anseo ar Pháirc an Mháimín an tráthnóna seo. Siar anseo go Gaeil Chonamara tá contúirt ag baint leis. Éamonn Ó Donnchadha an dara cúilín a aimsiú do Chlann na nGael, an ceann sin, buaileann sé maide trasna ach preabann sí go hámharach ó Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid amach fad le Ó Gríofa. Ó Gríofa go Ó Donnchú. Ó Gríofa thar an trasnán. Tríú cúilín faighte agus triúr difriúil faighte. Tá fear taobh leis sin Micheál Kerr ar ais chomh fada le Coleman. Coleman ag imeacht leis an imeall stua. Coleman le ciumhais na bróige. Gasa sí isteach ó. Tá sí sin go hálainn! Coleman Ó Maoilchiaráin as Ar ais anois agus na Gaeil faighte anseo ag an lántosach. Seo Mark McKenzie. Mark, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú do Ghaeil Chonamara Boston? Tá sé in ann! Fear Fear Manach an dara scór. Ó Donnchú, bheadh sárchúl anseo. Isteach fada Tomás Ó Dúill. Tomás Ó Dúill blocáilte agus sárbhlocáil déanta. Níl fhios a'm ab é Eoinín Ó Conaola. Ag iarraidh an sprioc a aimsiú ón cic ceathracha 5, beidh neart gaoithe ann má tá sí sách cruinn. Tá sí ag breathnú sách cruinn, bhfuil sí sin thar an trasnán? Á, sin scór álainn ar fad ag Dara Ó Gríofa. Tomás Ó Dúill cuimhneamh ar ceann sciobtha a thógáil. Tógann sé ceann sciobtha, bhfuil sí sábháilte? Sábháilte ag Eoinín Ó Conaola sa gcúl agus an posta buailte. Éamonn Ó Donnchú, Éamonn fear taobh istigh dhó, faighte ag an lántosach. Bhfuil scór anseo do Chlann na nGael? Tá scór anseo do Chlann na Ngael, cheapfainn, agus í faighte ag an lántosach. Gearóid Ó Súilleabháin. Go deas ag James Ó Flatharta ansin. Do na Gaeil Chonamara. Tagann sí amach fad le Diarmuid Ó Donnchú. Diarmuid ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí cruinn! Diarmuid Ó Donnchú le cic cic go maith ó na ciceanna saora. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú ón imirt? Cuireann sé pas láimhe chomh fada le Éamonn Ó Donnchú. Éamonn lena dhorn. Bhfuil sé cúl anseo? Tá cúl anseo! Trasna an chúil. Nós aige. Fuinneamh aige. Pas láimhe dainséarach anseo. Seans eile ar chúilín anseo den chéad uair. Cosantóir tíocht chun cinn agus sin é Rory McCurran agus scór eile faighte. Dara Ó Gríofa chun cinn. Pas taobh istigh fada Thomas Ó hAinle bhfuil seans ar chúl eile ag Clann na nGael? Bhfuil seans anseo ag lántosach? Tá sí buailte aige agus Gearóid Ó Súin. Láidreacht. Tá fear taobh istigh sin é Josh McGrath fós ag imeacht Éamonn Ó Donnchú ach greamú álainn déanta agus í faighte anseo ag Tomás Ó Dúill faoi dheireadh. Bhfuil Ó Dúill cruinn? Tá Ó Dúill cruinn. Tá níl an cluiche seo imithe fós leaids Bhostún Coleman. Bhfuil sí sin seolta? Bhuel fuair sé ceann álainn sa gcéad leath agus fuair sé dara ceann, ceann álainn sa dara leath agus Tomás Ó Dúill. Ar ais fada le Gearóid Ó Súin, Ó Súin, seans eile ar chúl anseo ag Clann na Ngael, cúpla coiscéim tógtha ach an coiscéimeanna ag déanamh an jab. Faighte ag Pádraig Mac Donncha do na Gaeil. Bhfuil sé in ann scór ar a laghad a aimsiú é seo Bradley Mac an tSiollaigh. Bradley ard, Bradley go cruinn, cúilín álainn ag Gaeil Bhostún Chonamara. Faighte anseo ag Rory Truitt. Sin an scóráil anseo. Bhfuil Clann na nGael? Tá agus sin ceann éasca agus d'oibrigh sé sin go hálainn ar fad. Fós aige, láidreacht aige, cumas aige, fós ag imeacht leis. Coleman ag casadh, casfaidh sé ar an deasóg, an gcuirfidh sé thar an trasnán, cuirfidh sé thar an trasnán, Coleman Ó Ciaráin, leithéidí an chluiche taobh ag fear Charna Caiseal siar. Tugann sé pas láimhe, déanta go deas, ar ais, faighte ar ais ag Coleman, Coleman go hard, Coleman, bhfuil sí cruinn? Bhfuil sí? Tá, cén áit eile a chuirfeadh Coleman Ó Ciaráin é? Ceann dainséarach isteach fada Seáinín Beag Ó Conaola. Seáinín ag casadh, Seáinín ag bualadh, sábháil iontach déanta ag Eoin Ó Gríofa. Bhuel rinne Seáinín Beag Ó Conaola.